Iti tunggal pitik ki puso, kada uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Awanan ka iti bayan! Tinong padak, mami. Kaputa day takirumbangkan ka! Si Stella, anya tinagbasulan ti anak mo, taapay at tinugpam. Enrico, amom ka di nga ti ararman ti anak takat di masikog nga anak ni Lucia. Anya, agpaiso ko de Jimbert? Oo, daddy. Ayop! Pinarusukan, daddy. Saan lang day tati maganap mo? No itultuloy mo nga arman day jay ababae. Ay, technician min, daddy. So, di na ako mapangdala mangharam king ko, ano? Sir Bergwanza! Pakay babae na niti pamilya tayo! No day di asya main ti asawam! Uray agpiang-piang ti langit kendaga. Kat saan minto Apolos amaawat day jay ababae? Isuali patamon! Apay akasla saan amay pinta ti rupam Jimber. Namuanan lagi dinagan na kanya. Ani siya min, tisab sa mga friend. Anya? Kasta unay pong tatakanya. Kunada, di na maawat ni siya min. Nga iso ti asawa. Kuna, tupay nga min ken kaidik. Kunada, asan damat unay anapili ti babae para kanya. Basta san laki da disgrasyada. At anya nga rod ita ti plano. Di mo kunaan nga isardeng mo ti mangaran iti best friend ko. San ko ang isardeng? Ituloy ko lata. Aging ka magunod ko ti ayat na. Un ang saan man akayat dagiti dadakkel mo nga iso ti armam ken asawaam. Saan nga isuda ti mangisuro iti puso ko na kayat? Isong ituloy ko lata tagrayo keng kuana. Ani. Itala makitak. At damot tin kwintas mo. Nanggata nga may tidayta, anak ko. Saan ko ang ginatang daytoy, nanang? Ni, sino tinagtad? Ni Jimbert. Anya, pinikalwan na ka iti alahas. Gabuta, pakaragsakan na kano timang sagot kanya. Nanay. Ay, anak, no awan tirantam ang mga klon iti ayat ni Jimbert. Sardigam kuman, di agawat iti regalo manipod kan ko, anak. Nanang. Wano, agayat kamatan kin ni Jimbert, anak ko. Lading ita, nanang. Ngamtsak pala masumbatan day ka sa rutsudyo. Ha? At adalot pa'y anaimbag tirik na para ka ni Jimbert. Okay, Iha. See you soon. Bye. Asino jay kinasarita may ti cellphone mo, honey? Ni Divine nga anak ni Amiga Rosalia, honey. Anya tinagsaritaan niya. May panggapit pa nagbakasyon na dito Pilipinas. Anya? Agbakasyon. Nagsaya at ano kastahan eh. Wen nga rod, tayaram tantuman ti anak ta kan kuana. Napintas day ja Divine. Kat swerte ti anak ta, no kayat ni Divine. Talaga, honey. Agmay-may sa ti anak da. Baknang da, kan, adu ti sanikwata dito'y Pilipinas. Shamin, pwede ka matagtagarin. Anya ka di ti pampanunuta. Uno, di ka di panagdadagsan mo. Saan, ani? Anya nga rod? Ad-adalog ti husto arik nak ka ni Jimbert. Tako na ni nanang.
Ano awan rantak ang mga klon iti ayat na. San kunton nga awaten dagiti regalo na. Mas daawak ngamin kita. Tanabayagan nga agdat-daton ken ka di tao. Ngam aging gana itakit awan pa'y ti pinal a desisyon mo. Amo mo tamasiko ka. Katsa kaya't amasakitanak tulamang. Anya ka di ti marikrik nam ken kuan. Si ka nga talaan ti mabalin na nga ipatat. Ken i-chapwera nam to ti anak mo. Naku na namat kit di. Ibilang nanto apud-pud no ang nagtaod ken kuana ti ipas ngay kuntungana. Matlagayat. Di aklo na mo tayat na. No damot pa nagayat mo ken kuana. Tay nakunakon ani. Tsakayat ti agdarasudos. Kaanon to nga ro, ti panakaam mo ni Jimbert iti desisyon mo. Tingitingag pa'y anaimbag, no stumutlaang ti marikrik na para ken kuana. Kat, dumteng to dayta, intun kasangay ko. Iyo, kita am dayto na isend iti messenger ko aladawan, no mailasin mo pa no asino dayto eh. Nagtayag ka na po daw a babae. Kasalamat pang Miss Universe. Di kinalapsan na. Di mo mailasin, iho? Saan, mami? Sino ka din ita? Ti kinaubingam kan kinaayayam mo. Anya? Ni Divine? Juan, iso, iho. Nagpintasan ni Divine. Imawag ka na kitikalman. Kat, anya timbaga na? Kuna na nga agbakasyon ka no dito'y Pilipinas. Mahit man ta na panunod na tagbakasyon, mami. Ahon gayam. Adda nga ta nobyo na, wino adda pa'y nasawa na. Awan pa'y nobyo na, wano asawa na ni Divine. Siguro napili unay. Pinusan kat isnabera. Iso nga, awan pa'y asawa na. Ay na, kuna na akay kayat na kanumatlaeng a Pilipino, ti pakiasawaan na. Anya? Waniho, iso nga intun sumangpat, padasam to ang mapanpasyaran. Iso ti kayat ni kinidatim nga armam. Anak, bayat ipanaglabas dagiti altaw. Saan mo't ang magawidan ti panagdakkel ti tiyan mo? Owen nga rod nanang. Nga maging kayta. Saan pa'y ipaayan iti hustisya tinapasamak kanya? Apan nakagundawan. Wen nga rod anak ko. Napanak man na ni tay bigat iti istasyon ti polisya. Anya ti kunada nana. Kuna ni Hepe ngaging gaita. Blanco pa'y laang no asino tinangguntaway kan kaidi. Nanang, saan na maipaayan iti hustisya tinapasamak kanya? Anak ko, no saan man na matuntunan dagiti pulis no asino tinagaramit kan kaidi iti kasyay. Amo kasana maturog ni Apo Diyos. Isunton di makaamo, anak ko. Ay, ang sangit ka manen. Gabuta, lukas ka na tayo anak ko rapay. Ti pagkaramidan ti daga sa pagtan. Nagrigat ama ipaayan ni ti hustisya nanang. Saan amat maturog ti Diyos, anak. Apo, isunto. Ti manipaay iti pamalas. No saan man ang maipaayan iti hostisya, tinapasamak kan ka. Agpaiso ka diti bagbagamani. Posible nga iti kasangin ni Siamin. Ti pakamuakon na niya ti banagan ti at kuking kuana. One Jimbert, tako na ni siya amin. Amabalin amatingiting nanto anaimbag ti husto arik nanakin ka. Ay, dandan ni karod mamuhanan no kasta. Dandan di kasangin ni Siamin. Uwan, iso nga agpagwapo ka pa'y. Tapno, ad-ada ang maagaw mo ti atensyon na. Bayam, mapanak nagpapukis kaya nagpagwapo ako na.
Arito sakto pa iti may sana payag ko. Tapos daras maaga ko ti atensyon na. Anya? Ay, saan, Jimbert? Nakukuha po ka matlaang na awan tinakabitin iti lapayag mo. Mabit lang, umayon. Kumusta ka na, Shamin? Si kamot gayam, Jimbert. Sige, sumrik ka. Nagyaman na. Agtugaw ka kuma. Nagyaman ak manin. Anya man ang tapit-bit mo ng imay. Regalo para kin ka. Kung akmot idi nagsarita ta iti cellphone. Saan na kun aregaluan? Ha? Sana para kin ka dito oy. Pagpayan nga ron day ka. Kita ma. Oh. Kita na sino ti pagpayan na. Kita akman. Oh. Ha? Nagadong nakawas ti baby. Para itipas ngay mo nga anak ta. Este, anak mo kunak ko ma. Jimbert, anyan ang kinasayaan mo. Gaputay ay ka. Kan itipas ngay mo nga anak. Aagyaman ka. Sa pailok mo ha. Tayo ti kabitan na panawan. Aklo naman ti ayat ko. Among Jimbert, ada pagsasao. Ati agan anus. Adan tumutla maawat na agrasya. Oh, iti day tang imbagam. Kasla inikan na ko ni tinamnama. Ngam, kaanon to mata? Jimbert, Ibagam ko ba? Ibagam no kaano ang mauray ko. Tur urayag a desisyon mo. entun kasangay ko. Isunto ti panangibagak. Iti banag dayat mo. Magbayso. Oh, agyaman nak. Saan ka pa'y ngagragsakin agyaman? Tadi mo pa'y ang mo. Nanyan to ti desisyon ko. Kaano tinapan mo pinanggatang ka dagiti arwaten ti anak mo? Saan ko aginatgatang dagita nanang? Lukas ta. Adda nang tad ka dagitoy? Sino? Ni Jimbert nanang. Anya? Naggapukan ko na dagitoy anak ko. We nanang. Gapot ako nana. Napatag ka numatan ken ko na. To'y ipasngay kuntong nga anak ko. Ay, talaga anasaya at ti kinatao day di Jimbert. Wen nga rod nanang. Uray amunan. Ato'y imitak abiyag. Kat bunga ti pan nakagundaway ko. Saan lata ang mailadawan ti panagayak na kanya? Sige, iha. Bayam, tay bagaktukan ko na. Okay, bye. Ani, asino dyan bawang? Ni Divine. Anya timbaga? Sumangpot ko na nintun umay alawas. Katikayat na amang sabat kan kwa na iji airport, katyanak ka. Anya? Ibagaktukin ni Jimbert na mapanasabtan. Uray kadwag ton, lumabain niya agmay-may sa amapan mang sabat. Kaya't nga ta. Tanya ko marason atina kaya? Ang mga nagsakbay, hani. Amumatan nga dar armon dyan anak ta. Ay, pulos ajak kayat day di asya may nga iso ti maasawa na. Uray siya hani, saan kumata kaya? Tinasaya at hani, ag tinulong tangarod amang ublag iti anak ta. Katiya si dagtatirik nanakin ni Divine. Nakarubada ko na. Mabaling ko di mapan. Jimbert, papanam iho, nakarubot ka man. Ha? Inakagpasyar, mami? Pasyar manen ni Shaming? Tadda ka di pa sa baling amoyo. Aron ba nga pasyar? Mabalin ka di. Sardengamon day chay asyaming. Apay ko mga isardin ko. Hindi nito tayo ayatek. Tadi ka di mabain ka dagiti tao, aday chay ababa iti kasar mo. Amo ti amin tinapalabas, maipapaniti day chay ababae. Nuwad daman na palabas na, mami. San na anagaitan? Sumarteng kan! Dakay ti sumardeng, mami. Taure agan ano kayo. Didak malapdan nga grayo kini siyamin.
Sayang. Tamok madanon ko ti anak yun, nana. Ay na, nasa paapimanaw dito yung balay. Tadi nagas na ni Ani agayim na. Ita nga ti schedule ti check up na. Sanak nga rodeng nagbayag. Baliwak tulatan ti umay. Ako ray ka. Ado nga ti kayat ko adamagan kan ka, Barok. Anya da kita, nana. Kasanut ti kinapatid ti anak ko kan ka. Iso ti kapat ganagkamang para kanyak, nana. Oray, no adda sana nasaya at anapalabas kan ko na. Saan na nagahitan tinapasamak king kuha na idi, nana? May laban mo nga ta dahi ta panagayat mo, kadagiti dadakkel mo. Juan, saan adagiti naganak kanyak ti mapaturay? Nana Lucia. Nasaya at no kasta, Barok. No aklonin ni siya mintayat ko. Ikarik. San kunto apal daangan. Ikarik data. Oo na yun apa naging inom mo. Kas kamala na wow anwangan hane. Nagtumara kiti agas ko. Kani, ni mato man ang depresyon tit arak. Anya man ang ti makagapo, ti panag-high blood mo. Diyan anak ta ah. Napan man ni Jibalay da siya ming. Ah, anya. Talaga amang sursuron na yajipan. Uy nga rod. Ay no, ibagak ko maitain kan ko na. Ama pa nanto sabten iji airport ni Divine. Hangam, ay, nakaununamot anang bad trip kanyak. Ala, bay amhani. Tasya kong ti mangibaga enton sa mga. Nasaya at tasimang pat ka na iho. Kaslay nor oray iti sangpet ko, daddy. Talaga nga inururay ka. Adda ka tinapatag nga ibagayo? Imawag mo na ni Divine kini Mamim. Kini daw na. Asika ti kayat na amang sabat to iji airport. Anya? Papayasyak. Ado mo tagiti kabagyanda ang mabalin amang sabat king kuha na? Uray ado ako na ti kabagyan na. Kat sikama ti kayat na amang sabat king kuwan. Kaano ti sangpet na? Entong Sabado, ti kunana asangpot na dito'y Pilipinas. Anya? Dad, adda pa panakiti day tangal daw. Uray adda. Napatpatag tin kanto pa ng sabat kini Divine. Ngem iti sa dinuman apapanamto iti day tagaal daw. Imay dito'y balay ni Jimbert, nanang. Waan. Kaya't nakakumakano akasarita, ngam imbagak anapan ka nagpa-check up. Nagbayag ka di dito'y balay? Nabayag mo't basit na kinasarsaritak, may papan iti panagayat na kan ka. Anya pa'y dagiti na ibagbaga na kada kayo, nanang. Nagkari. Saan na kanto ka na apaldaangan? Inkari na pa'y ngay bilang nanto apudpud no nga anak. Tipas ngay mo, anak ko. Talaga nga'y ayatin na ko na ini Jimbert, nanang. Nakasaga na ka din. Amangit na iti desisyon mo. Imbagak ken ko na, nanang. Nga itinto kasangay ko ti pakaamuan na iti desisyon ko. May kakadi dito'y balay tapno amulmulingling laang, Jimbert. Anya ka diti problema, taapay akasta ka. Maburburi-bura nak, iti na ibaga kanyak ni daddy. Anya ti imbaganakan ka. Siya ka no timang sabat ka ni Divine airport inton Sabado. Anya? Ang bakasyon dito'y Pilipinas ni Divine? Wen, Di, mapangon to sa batin. Kinaubingam ni Divine. Kanda kayo di kanahan ngagkuy-kuyo. Isuasan adakas no sa batin ni J Airport. wan anam kasanon na maamuhan ni siya min. Iso to ti rason, asan na pangaklonan iti ayat ko. Awan pagdanagam. No maamuan naman, kat siyak dun ti mangilawlawag. Anapan mo lang ang sinabat ni Divine. Diyak kaya sa batin ni Divine. Gapot na da plano da kiti nakanak kanyak, iti panagbakasyon na. Anya ti plano da? Kahit da may astig-tirik na ni Divine kanyak. Kahit da nga iso ti asawak. Una yan dagiti dadakkel mo. Numuray anyat aramidan da. Santak ama isura. Ni siya mintay atak. Maiturod mo, asupringan ti pagayatan dagiti dadakkel mo. Gapulaan kini siya mi. Wanani, ilaban
Kuti ayat ko. Wan iha. Namnamaam nga isunto ti umay sabat kan kay airport. Wan, naibagan ni uncle mo Enrico kan kuana. Okay, iha. Sige. Bye. Mami. Nasa ti mama. Ni Divine iho. Kat impanamnama kon kan kuana ti panang sabat mo kan kuana iji airport inton Sabado. Anya. Oh, apa na pamulagat ka? Di mo kunaan, adi mo kayat. Diyak kayat, mami. Ngam Jimbert, na ipanamnama kung ti panang sabat mo kin ni Divine. Di na kam kumamat ibabain kin ni dadim. Da kayon to timang sabat king kuana, mami. Total kat da kayo mo tinakisarita king kuana kin nagkarkari. Saan ama balin ada kami kin ni dadim? Tasi katikayat na ama pantumang sabat At ganto pa kuana. panak iti day tangal daw, mami. Ha! Lading itak. Tanapat patag ka di pailaang ti papanamtoy ti day tangal daw? Ngam iti panang sabat mo kin ni Divine? Wen. Napatpatag. So alading itak no jak to man masondon Divine iti airport. Nalawag ka di, mami. Nang, apa di kalding nga nakagalot iti arubayan? Asino dakin kalding? Ginatang ko. Anya? Kaya't yung tarakan iti kalding, nanang? Saan ko atrak naan? No di ka ison to ti parchen tayo. Ito nagkasangay ka. Nang, uray awan ti maparti, matuloy latta ti kasangay ko. Ay so tarak na niyan tulaang ng ti kalding. Tabarang mapaaduyo pa eh. Uray kat dakkel akaba yan. Ay saan anak ko? Parchen tayo today jay akalding. Naibaga kon kadagiti karuba. Agpaparti akiti kalding inton kasangay mo. Gilbert, Hmm. dandanin ti kasangay ni Charmaine. Anyan tumatiragalom kun kuha na. Panggap ko ti agwidro iti bangko. Siyak tagastos iti kasangay na. Anya? Kahit ko naragsak to te, ay tak iti kaldawan ti kasangay na. Iso nga ikakto ida ti gastusan da. Tanam na maam nga ta, nga awatan ni Charmaine, titid mo akwarta. Di, saan na siyak ti mangyawat to? Sino nga rot? Pangasim, ani. Si kanto ti baon na kamang tagking kuana iti withdraw ka kwarta. Anya? Pangasim. Saan ka nga gudgud? Kahit ko ana isang sangayan to ti panakarambak ti kasangay ni Shamin. Mabit lang! Umayan! Kumusta ka, friend? Sikamot gaya, mani. Sige, samrat ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Agyaman ha. At dan sakit tinapatid nga ibagam Tanay daw as ka. Owen, friend. Talaga nga ta. Imbaon nak ni Jimbert. Anya? Gapoy iti umadanin akasangay mo. At dan regalo na kan ka. Kat siya ti imbaon na mangyawa. Anya ti regalo ni Jimbert? Mabitlaan ta. Irwar ko dito ibag ko. Ito, awatan. Sobre? Sinuratan na ka din ni Jimbert? Apay, napan ka din iti adayo a lugar? Saan asura tilinaon da ito asobre. Awatam nga minin atam na umakitam. Sige. Apay, ani, anya nga min dayto eh. Uuwan. Kunana, nga aramatin nyo dayta akwarta. Tapno naragragsak to ti kaaltawan ti kasangay mo. Kaya't nagpadaya kayo. Anya? Saan? Tsak kayat nga awaton daytoy akwarta. Ani, isublin to ken kwa na. Mabain na ka mang gastos iti daytoy akwarta. Adda nakababay no isublim dayta akwarta. Tanay kari aparakan ka dayta. O, nang amangan no. Agong ito ni nanang no awatok daytoy akwarta, ani. Saan ka madanagan? Tasyak ti makisarita kininanang mo. Agdamot ti nakasaga na apartyan mi inton kasangay ti gaya mo, ani. Iso asaan na nanas ka namang tutpay ni Jimbert, iti kwarta. Nana, saan akal ding laeng ti kayat ni Jimbert ang mapartinto inton kasangay ti anak yo?
Iso anang tagti kwarta. Unang kababain. Saan ada kayo tinangdawat iti day kaya kwarta? Voluntaryo na nga inted. Iso nga saan kay kumagpain? Ay na nakasaysaya at talaga ni Jimbert. Ay, ana. Kat sapay la ko ma. Taadan tumatla ang supapak dagiti kinasaya at ni Jimbert iti anak yo. Enrico! Oh, honey. Apay niya ti bagam takas taon ay ti apura may masidag. Nakitak ti libreta di bangko ti anak ta. Kat naduktala ka nag-withdraw iti dakkel a kantidad iti na minsan nga aldaw laang. Olay. Anyo ko mati naggastuan na iti dakkel. Kat awan mat ginatang na ngayon sangpot na dito'y balay. Day tangarod kat. Isang maintun sumangpat, tamagan tantukan kwa na. Mano ka di withdraw na? 50,000 pesos. Anya. Nangipanan na iti day taagatan. Naskan adamagan tantukan kwa na intun sumangpat, Enrico. Saan ko aginastos sin withdraw? Anya nga rod? Impautang ko iti gayam ko. Asino agayam mo tinangipautang? Saan yun nadamagan? Di kay madanagan. Bayadan na kanumot lang iti mabihit. Agululpot ka kati. Saan? Anya ko mati pambarak nga gulbod. Nasaya at no kasta. Ni, mami, daddy, dawag ko. Sung batak bihit. Ani, Inawat naman lang ti kwarta pinaited mo, Jimbert. agyaman aking ka, ani. Tanda ni sanda nga inawat. Ngam kunak kini siya amin, kini nanalo siya, amasair ka no di daawatin. Di, agpadaya damot lang. Wen, Jimbert, ngam adakid daw ni siya amin. Anya dikid daw na. Kadwa to ka no ni nanang na amapan agbirok itigatangan na ababoy amaparte. Apay, kaano ay ti papanmi pa ng birok no bilang. Inton Sabado ka no. Ah? Ada ka di pa ka kumikumam iti day tanga aldaw. Isot ti sangkwit ni Divine ninton Sabado. Kamit lang, ti mapan mang sabat kan kwa na. Imbagak mo't kada daddy kan mami. Ajak kayat asabten ni Divine. Matlagayam, di kadwa ang tulatan ni Nana Luciang, iti day tanga aldaw. Sige. Ibagam to nga rod. Intun bigaten ti isasangpat ni Divine. Hanggang saan tapay na alukoy ti anak tamapan mang sabat kan kwa na iti airport. Mayam honey. Takasaritag tumaday. Kasanon, no saan talata ama alukoy? Di nakpadpada sa nakalabanan ti anak ta. Sigurado ang makaraman. Enrico, maikatlakit di ti panagraam na kadata ti anak ta no tangram. Diyak kayat ang may babayin ta kinitibay. Iso arong bang agtungpang. Sige. Kasaritam tungarad manan. Ngamtay ko nakon. Saan mo adang danganan? Pangasim. Iso jay dimteng hanay. Pakasaritak mutla agag. Kaya't matlaang ni Jimbert, ako yugo ni nanang mo ang mapanto ang birok ti partsinto ababoy, iti kasangay mo. Oh, nagsayatan lo kasta ani. Nakaapal ka, pre. Tasaan ama tukod ti panagayat king ka ni Jimbert? Nga uray adda nalidem napalabas mo. Pudno day ta, friend. Isutiin ino tamang lawag iti lubong ko. Tanupay na saam dagiti pagteng iti biyag ko. At damang patpatibker kanya. Makunak anagasat kapaylaang, friend. Ti amo kidi, awanan ti mangayat kanya. Kalpasan, ngayon sinanak ti boyfriend ko, gapo iti pan nakagundaway ko. Iti ipakpakita ni Jimbert. Makunak, adakdakkel nga amang ti panagayat na ken ka. Iti da iti nubyo. When friend, ket no pay nasaktanak iti husto. Iti panangisina na kanya kidi. Ininot mutlaeng ang nagmawmaw day di asaam amarikrik-nak. Gapo ken ni Jimbert. Intun bigatan ti isasangpot ni Divine. Katay ko namin, si Kanto timang sabat kin kuwana iti airport.
Wan daddy. Uwan ko naklatan. Oras ang tumatlan. Ano saya at no kayat mo matlaangan asabtan ni Divine. Amom iho, iso ti kayat miya para kid ka. Ngamsan ko ngay ayat ang Divine. Di may magbaga, ti kasta. Tadi pa'y matdimtang dito'y Pilipinas. Amom iho, ado, tinagbalbaliwan ni Divine. Tay ko nakon. Addan ay ayatak. Taday jay asamay, a biktima, ti panakay dadanas. Wan. Iho, saan mo nga ipamay ti pamilya tayo? Anyan tulaan ti makuna, dagiti makaamukin ka, kan dagiti papagayam eh. No may sa biktima, ti panagramos ti asawa. Awan bibiyang ko na niyan tuman ti masauda. Saan atin napalabas ti pagrukudak nga kayat? No di kat tipitik to'y pusok, daddy. Dapanan sinabat ti anak ta ni Divine. Katsapay la ko ma. Ta iti panagkita ha. Agin na si dagmanan tirik na adwa. Ay, kasla na regat, honey. Ape akas ta tinakunan. Gapo ti panangilablaban na lata ti ayat na iti dayjay amamay. Oh, saan amay kariday di apapay iti pamilya tayo, Enrico? Isumati ko na. Ngam jakmanam mo iti anak ta. No apay nga gay ayat una iti dayjay amamay. Saan nga ta aginayuman ni Siaming? Tapno ada mga langon iti tayaw na itinapasamak kan ko na. Tipan nakaguntaway na, di kayat ko asawan. Anja ti kinunam, Barok. Imbaon da ka, dagiti dadakkel mo. Abapan mo sa batan, dahi ang nagan iti Divine a kinaubingam. Wan na. Saan ka napan? Napatpatag para kanyak ti papanan tayo. Unagam, siguradong urayan na ka ni Divine ni airport. Mabalin na matagtaksi nga gawit di balayda. Wan ngam amuna sa batam. Sa di ka mapan. Sigurado makapungtut lakit di kan kaday jay. Oray gumura kanyak. Awan na sakit bakrang ko. Anya, Bapan tayo kit din iti papanan tayo. Bareng makabirok tayo matlang iti gatangan tayo ababoy. Ama parti iti kasangay ti anak yo. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Hello, Divine Iha. Ah, nagkita kay kadimat lang kini Jimbert? Anya, di na kasinabat? Kat no nagpakada-kada kami nga umay nakasunduan di ta, Iha. Anya? Adakan di ta balayo? Ah, sa dinungarudan tinapnapanan ni Jimbert. Sige, Iha. Pasensya kan. Ala, bayam. Takasaritak to itinalapat inton sumangpat. Okay. Bye. Honey! Honey! Ani, anya ti madamag. Impadamag kanyak ni Paris Satur. Anagkuyog dalo siya kanti anak ta anapan ng gatang kadagiti do ababoy na. Anya? Isumat lagay masaan napan sinabat ni Divine iji airport. Tanagkuyog damat gayam. Wan honey, iso kasarita tanto nenton sumangpat. Tiyak mapalapas dahi tanga inaramit ti anak ta. Hanggang, aguray ka. Ananuan ni Lucia ti baboy aginatang da iti anak ta. Parkendan to kano enton agkasangay ni siya main. Anya? Nukas ta, agpadayada? Wan honey, Oh, nilakit ni Lucia tinangipautangan ti anak ta iti kwarta. Ti inwithdraw na iti bangko. apay aday ta tinalagip mo. Kung naman nagkadwa da iti anak ta, saan ka di? Tapat siyem nga ta, nga impautang ti anak ta, dayjay akan tidan. No iso, tinangtedan ti anak ta, tinwithdraw na iti bangko. Anya? Ar-armon ti anak ta ni Shamain. Kat no iso tinangtedan ni Jimbert, jay 50,000 nga inwithdraw na iti bangko.
Kadyak mamati ngayon pautang na. Dayta ti kayat ko ang malawlawagan inton sumangpat. Isong agsag ka na day chay as Jimbert. Nanang, nagdadakkel dagiti ginatang yukan ni Jimbert a baboy. Iso tinagpili. Ay, manong harot ti bayad dagiti dua a dadakkel a baboy. 30,000 balasang ko. Anya? Sa naklata na nagtagtagari di pinili na dagijay. Kwarta na mo't tinaigatang. Nang, sigurado, ano agdinamag nga agpadaya tayo. Adun tulakit diti umay. Kat sigurado naragsak to ti kaaldawan ti kasangay mo, anak ko. Uy, nanang. Ket, no kasano ti kinaragsak dagiti umay to tumabuno. Amo, naragragsak tupay ni Jimbert. Adakon, mami. Tinungpadak. Gaputam mo minti panangin dyan mo kini Divine EJ Airport. Nukas tayong nyawag nan kada kayo. Wan, kan amumi pa yan ang nagkuyog kayo kini Lucia. Agi matang iti baboy ang mapartinton enton kasangay ni Samain. Kanya. Naglengkit din tinang report kada kayo. Awanan ti mailimad mo pa'y kada kami. Di 50,000 ngayon withdraw iti iti bangko. Talaga kadi ngayon pautang mo? Wenno, inted mo kini Samain agaston na iti panagkasangay na. Daddy, uray ka di dayjay. Iraman niyo pa iti salitaan tayo. Gaputa agdua-dua kami ngayon pautang mo dayday. Ibagam langan kag peso. No di mo kaya't agumil ayab ti pungtot me. Sige. Juan, bareng sumarting kayo. Anya tagpaiso. Hintad ko kini siya mindaya kantidad. Wartakmat. Bukod ko abirok dayjay. Pagbot dyan na. Awanan kay Tibain! Enrico! Anya ka kadi! Apa din iswam ti anak ta! Inak igawid istin. Igbatan na! Bayan yun na. Uray kabilindak aging ga iti matayak. Uray patayndak. Sandak amalapdang agayat kinsyamin. Tabanan! Jimbert! Papanam! Agsubli ka! Jimbert! Hello, Ani. Nakaawag ka man? Ay na, friend. Agda bad news arumbang unay amaamuam. Ha? Anya dito bad news, friend. Ni Jimbert, agda dito'y tiyanggi na betsyang. Agin inungkat na bartagan. Anya? Apay, ada problema na? Sino ti kadwa na? Mga nunay sungsung laang, friend. May sana nadanon ko dito'y tiyanggi. Nakasaritam ka di? Wanda, saan pa'y unay anabartag? Anya ka na tiga po na nga umin-inom iti arak ngagmaymaysa. Tinumpa ka no ni mami na. Dinanugmat ni daddy na. Anya? Iti anya ka po. Kaputi, panang nilaban na ti ayag na gan ka. Kung naktupay kat asa anak amay karikan ko. Friend, ay ayatan nakaunay ni Jimbert. Di mo sayangan na ita panagayat na gan ka. Anya? Diya ka mo no, anya tibaga. Friend. Apay ama ikulkuling ka. Kasangay mo nito maminsan apikat. Kasla naliday ka. Gaputa da impadamag kanyak ni Ani apakaldaang ako nay nanang. Anya ti padamag na. Nadiswan ka no da tata Enrico ni Jimbert. Gapo iti panang ilablaban na iti ayat na kanyak. Anya. Nang, sanda ka kayat dagiti dadakkel ni Jimbert. Una yan. Awan ti mabalinda. Tasi kamot nga ron ti ayayatan ti anak da. Uwan mo't kit di nanang. Tiyak mo't nga tapakabasulan. No ayatan nak ti anak da.
papanam, Jimbert. Di balay ta siya min, mami. Ba't di na itang halda? Saan ka, Arumor Jimbert? Apay pang dandak tadi. Adda pa pananta. Lading itak. Sa anak ama kaumay no sa di naman ti pangawisan nyo kanya. Tanapat patag ka de, ti awis king ka dahil babae, ngum ti awis ko Wan daddy. Sorry lang. Itangal daw timbagan siya min apan nakaamok. No anya ti banag ti panagay ko kingkwana. Aniya? Isumat lang ngay pilit mulat na timapan. Gaputa na bayagan nga uraik da ito'y agundaway mami. Saan ka mapon? Sandak nga gawid ng tadi. Iba tayo titakyan ko. Isurot ka iti papanak. Diyak kayat. Panawang kay marlangan. Ha? Napanan. Jimbert! Ang supliga! Ani. Ado ti makipagragsak iti kasangay ti kayo mo. Ang gaputa, ang muda kang padaya. Iso saan ang nakakaskas daw nga do ti isa nga ilin siya amin. Ayan na nga dita. Adda itay dito eh. Kaskas truck na lang iti balayda. Sobra kalatang iti balayda. Nakapakapay na samat. Amaw no da VIP asang ili na. Disturbok kita. Awan pa iti simrat asa nga ili iti balayda. Kan sikat ti VIP ita asa nga ili ti gayam ko. So nga, inkanda nunin iti ayan na. Ni nanong na. Adda iti unak. Awan, nakita kita'y iti likod ti balay, amang imanmando ka dagiti kusinero. Nasayad no kasta. Sige ani. Mapan ko man tanunin ni Siamin. Talaga anak ko laapan ang tipanunod ti anak ta Enrico. Saan na tanadangdanggan? Ang burburak ti dara kita king kuwana. Gaputi pa na yung wadag na kanya kitay. Anya ti aramidon dayta. Diyak kaya taday di asya may di maasawa ti anak ta. Mo ipilit na nata nga ayatan kan asawaan da diya babae. Ilaksid kon nga anak. Diyak kaya ti may babain kadagiti papagayam tayo. Iso adyak patadugan dito'y balay no asawaan na day jay a babae. Pudnugahin timbaga kanyak ni Ani iti nagsarita kami iti tarwar. Anya timbakana? Baga na siya kano ti kang nura na bisitam ita akasangay mo. Kat pagpaisun sa. Tayo ti sisarek ko dito palayo. Damat na nakasitalamisaan. Nga da nakadaya tarawan. Wan Jimbert. Tito iti pangsa nga iliyakin ka. Tapos ti makadisturbo ka datang agsarita. Mamakadimot lang yung tibanag ti ayat ko king ka. Kasano talaga ti panagayat mo kanyak, Jimbert? Saan ko amay ladawan king ka? Takas iti kaadalam ti baypay adi matukod. Kasta ti panagayat ko. Kat patsim ko ma. Wan, mamati ak, Jimbert. Tamakitak ken mariknak unay day taan nalaos sa panagayat mo kanyak. Iso adyak mo't adwa-adwa ang mga klon iti ayat mo. Ha? Agpaiso. No kasta agahin ahitan siya min. Wan, Jimbert. Agyaman na ka. Hindi na ko'y arakupan. Taad na kondisyon ko, iti panangaklon ko, iti ayat mo. Anya dayta? Ibilang mo to kumakas, anak. Tuy imitat itaabyan. San aparikot dayta? Amok matani ka sa sahad mo. Taawan pulos inliwan mo kanyak. Agyaman, anak. Sikatin ang lawag, iti lubong ko. Sipod day di pan nakaitatanas ko. Naglabasan dayta apanawan. Saan mo kuman alagipan pa eh? Wan, sana. Gaputi naklon mo to ayat ko. Kahit ko nga iti kabita na panawan. Agkalay sata. Anya? Di na kumamot ang awan iti kasta, Jimbert. Sana ka gang angaw. Kahit ko asakbay ngagpasngay ka. Nakapagkalay satan. Tapnos siya kung titumakder nga ama. Titumao ang anak mo. Agyaman, anak. Talaga sana ka nagbidutan ang aklon iti ayat mo. Ay, siyamin. Jimbert. Naraksa ka ko na eh.
Gapo tadyak mas baalan tiragsak ko. Gapo itin pa. Kahit ko. No kahit malakit di. Agkalaysatan iti kabiitan na panawan. Wen, itian yaman nga oras. Nakasagana ang makikalay sa ka, Jimper. Apay asimang patkapaylaang. Apay akas na ti kunayo, Daddy. Didak ka rin kahit makita, iti dahi apalay. Nasukir ka una yun. Sana kinasukir ti lablaban kong ayat, Daddy. Anya ko mati mama ay dayta nga ayaat. Noom siya nuwin nulaisan da kanto dagiti Awan tao. bibiyang ko! Ti puso kan riknak ti surotak, Daddy. Saan kat di ati kahit ta sino man. Salpag! Di mo na amo asurutan dagiti pagayatan may kinibabeng. Kaputa at daanak meten itinananay panunot kenakam. So abay andak kumameten nga desisyon no anya ti pakaragsak kang kahit ko. Amok meten di dakas kan sayat. Saan mo nga amo? Tay ti panagayat mo una iti dayja bampay. Kat mabalin nga iso ti pakaitib kulan tayo amin. Saan? Amuyo ka di. Inaklonan ni siya ti panakait ko. Kat plano nga kalaysa kamin iti mabiit. Anya? Abit lang, umayan. Kumusta kan? Nasaya atak latamat, babes. Apa yung may ka? Gapot na magagaran ako na makamo. No anya ti ko na ninanang mo, iti plano ta panagkalaysa iti kabitan na panawan. Kunana idiimbaga, nga addaan tamutin ka na itinananay atawan. Kat noon niya ti mapanunod ta pagsayaatan ta adwa. Iso ti masurot, iso ti aramidan ta. No kasta, rugyan ta nga rodan nga ipagnadag iti papili sa kasapulan ta. Mapantanto mo iti kalaingan a designer, tagpadaitan itarwatam. Sige, babes. Noon niya ti kayat mo, sumursurot aklatan. Maragsakan ak unayan kan magagaranak amang ikalay sakin ka. Ngam, sandak mo't akayat dagiti dadakkel mo para ken ka. Saan ngay suda ti masurot? Sandak ang madiktaran na maipapan iti ayat ko ti pagsasaritaan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Adya ti ba panunod yo na amuyo a pagsayaatan yo akat. Si aana mo nga klata anak ko. Agyam anak nanang. Ngam, kasanon. Kasanon Jimbert. Nuguraan da ka dagiti dadakkel mo gapo iti patangikalay iti anak ko. Uray guragan laksidentak. Saan ngay suda ti masurot kan makalapad iti panangikallaysak iti anak yo, nana. Kaya't da nga ta nga ijabalayo ti pakaangayan ti resepsyon no kas pangarikan. No saan daman akayat? Dito yan balayan at pakaangayan mananang. Sa bagay Iso tinagtulagan mi iti anak yo, nana. Di dakam ko maparitan, adito ti pakaangayan ti resepsyon. No di kahit dagiti dadakkel ko ti umay, bayan nyo latan. Sige, awan ti problema iti dayta. Isa bagay, rumbang laeng adito'y balay tababae ti anak ko. Ala, ibagakto ka dagiti karuba ti panagsagaan namin dito'y balay. Taisot pa kaangayan ti resepsyon. Sa dino nga tinapnapanan ni Jimbert. Sumip nga tan. Ani, apay di ka makaid na. Asino ti paspasong nga adam, taita ka pa'y dito yung sangot trita. Sumip nga tan. Awan pa'y lahang ni Jimbert. Sumangpet tulat ta no sa dino man itinapanan na. Madanta na ka na. Tanasakit tinakam na apimanaw dito balay. Sigurado nga day ti balay da siya may. Iso nga awan ti pagdanaga.
Taagay ayat unay di anak mo, iti dayjay a babae. Anya nga takim makanday di babae. Taapi akas la isulatan di makikita ti anak ta. Ani, amangan nupudno ti atap ko. Aginayuma dayjay a babae ti anak ta. Anya, mamati ka iti gayuma? Oh, dagam mo. Tinasayaat, kasarita tantumanan inton sumangpat. Diyak kaya't aday diya disgrasyada di pagsabaan ti anak ta. Siya, Bain, kurak pa no, magipang malampay ni Jimbert. Nag-awid mo tayo. Imbaga ka dito yan namang malam. Kunana amabain ka no, isa nag-awid din nang. Apay amabain pa ilaang kat nobyo mo, kan agkasar kayong taon. Siyempre, mabain. Ta saan na pa'y anaya mo unay, tibagbagay na kada kayo nanang. Sa bagay ang maguray ka man. Talaga ka di nga awanan ti panagsasarita kadag iti partido na. Maipapan iti panagkasaryo? Awan siguro, nanang. Taam mo yung mat. Sandak akayat ang maikamang iti pamigihada. Sa bagay, uray awan pa malubos mi adadakilyo, makakasar kayo lata. Taadaan kayo matan iti umno nga idaan. Rabiin, itala sumangpat ka. Nagdamdam nagtitao ka. Pasensya ka na. No sinigsiganda ka sa mga panmami. Sa dino tinagkapkapwang. Saan yun nadabagan pa eh? Tamang nagpungtot kailan mama nyo. Iti balay ta siya min. Mata ka di ba sa bali at papanak no saan nga ijay? Ha! Kunak tupay nga ijay tinapanam. Awan dakis na no ijay man, pagpalabasak iti oras. Kat, anya man ang dagiti nagsarsaritaan nyo iti dayjay a babae? Sigurado kayo? Katyo amamon? Wan! Isungaro dadamdamagag. Natulagan ti panagkalay sa amin, mami. Anya? Saan? Di mo ikasar dayjay a disgrasyada! Ay ayatek ni siya min, mami. Awan makalapad kanyak. Sige. Naglakati pa ng tungpayo kanyak. Tapno matauan ka! Uray guranda ka. Uray dirdirin nyo ti ropak iti katutungpa. Awan makalapad kanyak. Nilang patay ti makalapad iti panay kalaysak kani siya min. Nalawag ka di. Saan? Ada, Siamin, agriin ka. Agriin ka, anak ko. Apay. Adyat na paspasamakin ka. Apay, nagikis ka. Agsangit ka matan. Apay, anyat na pasamakin ka, anak ko. Rapist na nang. Nagsubli kang pahidi. Kat ginundawayan nakmanan. Talaga asaan mo amalipatan? Dahil di na pasamakin ka. Maliplipat ako nanang. Gamit pa na kay tagtagayanap ko. Malagip ko manan. Di pasabak. Ay, anak. Saan ka nga agsangit? Pagkalmaang tarik na. Gamkas lagpay-pay sa day dyan at tagtagayanap ko nanang. Nagsubli kang pay editi rapist. Mabuti nga nagsubli day jay. Kaputa na dagsan, tinagbasulan na kan ka. Saan nga imposible nga agsubli nanang? Numaamuan na nagbunga day di naramid na akin ang ayop kanya. Di ka maganakan, anak ko. Agasawa ka itoon ka ni Jimper. Kat sigurado, nakitaan na ka iti day jay aripis. Anya? Natagtagin mo manan ti lalaki anang gundaway ken ka? Owen, friend. Nagsubli kang pay iti. Kinuntawayan na
Kunada at itagtagainap kat baliktad. Saan ton ang mapasamak? Kinalidam ang napasamak mo, friend. Ani, kaslak paypayso. Ngam, apay nga takas chay tinatagtagainap ko. Kaputa, saan mo pa'y anamin pinsan anay waksi? Kat day tati rason no apay natagtagainap mo man ng tiripis. Mabali na kasta. Aguray ka man. Madamag ko man kaya. No kas pangarigan ta agsubling agpaiso tinanggundaway kan ka kat dumawat ti pamakawan. Mapakawan mo ka di pay? Saan, ani? Uray agluwa ititara. Pulos at siyak mapakawan. Pabalod ko no agparang kanyag. Maawatak tirik ng friend. Saan ka di pa'y anasibsiban ti guram iti lalaki anang idadansken ka? Iti ka ano man. Saan to ang masibsiban ti kurak iti ayop a lalaki? Ang mga numapatay ko pa'y kiti. Nuyam amo na ti bagina nga isutin ang kuntaway kanya. Talaga ka di ngawan pulos pamalpalat patam iti langana? Nasipngat. Iti nang saldan na kanya kiti. Nagpartaktak iti pasamak. Kalpasan na ginamatanak. Dagos na apinarusukan. Kat napukaw ko ti bukod ko. Ala, sapay lang umataad ang tumutla paglawagan ti kaso. Kat maikan ti hustisya, tinapasamag kad ka. Aging kaita. Mangnamnama agpailangan. Matiliw tumutlaan ti ayop anang guntaway kanya. Pimuar man ang anak ta Enrico. Paypay ang kadilatan nga asawaan na dayjay asyaming. Diyan mo. Ngam no saan tan ang malakdan ang mga sawa iti dayjay a babae. Ipaypaysok tinay bagaking kuwana ide. Nga niya. Ilaksid kon nga anak no asawaan na dayjay a babae. Uwin angam. Agmay-may sa nga anak ta ni Jimpert. Uray! Saan kun a pagtatakkunan nga anak no ibabain na ti pamilya tayo. Talaga ang maipapain tayo. Kadisgrasyada ti asawain na. Iso ano ko na mga ilaksid. Laksid at tumatan, Enrico. Isunto ti bagata inton sumangpag. Barag no agpanonot ti maminribo. Naimas to'y ginatang niyo asidayo, Charmaine. Ay, mangan kailata, nana. Katsi ka. Apay ati kamat mangan. Nabusog ako na. Anya, di nakabasbasit sa apay marlatikinan mo. Nabusog ako. Kan may sa maragsakan ha. Tada kasi nakasango ka nangan. Mabain kan salaan mo't. Iso abasit tikinan mo, Barok. Ungay may sabalik man ti saritaan. Kumusta mo tinapanan nyo? Agsublay kami pa ija City Hall, nanang. At dapay saan mi analpas ana ilakan. Sigurado, malpas mi amin itangal daw. Ala, asikasun nyo nga ron dagitarumbang ama asikaso a papeles yo. Tapno makapagkasar kayon ton. Enrico, Apay anya ti damag. Ta dinanunak pa diti opisina. imawag kanyak ti may sa kadagiti amiga nga agtrab-trabaho ija City Hall. Katimpadamag dati panangipag na da Jimpert kinsiyamin, ti papeles na nga agkasaran. Anya? Salpag! Apay nga burak mo matandig ka mo abaso. Makapong tutak, gapo, iti impadamag mo. Kanya ti aramigan ta. Ipalubos ta kadilatan ama asawa na day chay a babae. Kasarita tantupay iti maminsan. Ngam no di na talatadinggan. Kat pagtalawi kon, ijay palay. Ay, agyamanak.
Nalpas mo't la amin ang nagitirik-rik kito si diba nagkasarmi kin Jimbert. Talaga nga inapurayo ha, friend. Wen friend, numabalin ko ma. Uray inton bigaton ti kasar. Ngaro da mabalin. Naibaga nga tan ni Jimbert kadagiti dadakil na. Nga ipagnayon dagiti papeles yung agkasar. Sana kanupay ana ibaga. Ngam iti panagawid na ijabalay da. Ibaga nan to kanun friend. Sigurado, akontraan lakit di dagiti dadakil na. Ti plano yung apa nagkasar. Makamon ni Jimbert ang mangilaban iti amin. Sa bagay, saan da madiktaran ti boyfriend? So nga, uray kumontra dagiti pakay kamangap. Sigurado lata nga ikasar na ka ni Jimbert. Anya, nagpadait kayo, diti usaran yun tong agkasar ni Jimbert? Wen anang, napan kami iti may sa asikat a designer. Ala, sapay kumatawanan ti makatubang iti dayt a plano yo. Kampantiak nanang, mailaban ni Jimbert ti panagayat na kanyak kadagiti dadakil na. Kastamat ti pamatik. Gaputi saan na matukod a panagayat kan ka ni Jimbert. Kat ala, sapay la kuma. Tanaan anay tun nga aglunit ti suga at di tapusom. Kat malipata mo, dayjay anang idadanas kad ka. Enrico. Kapay ngaging inom ka matan. Kaputa, mailuwak ko binom. Kailiw mo ti arak? Wano kayat mo lang nga malipatan ti agdama a problema ta. Maipapankin ni Jimbert. Kayat ko nga ibartekan ti anak ta, Stella. Tap na yun sumangpan. Kat guraam, kasta ka di. Salbag, kasla masinsinitan dagiti gamgam ko. Masurunak mat iti anak ta. Namtsak kaya tadang ramen, Rico. Pues, ingka nga ron iruwar amin nga arwatan na. Saan mon apadanunan dito yung palay? Tamangan numapatay ko. Yang nga tati ko na di kitidrakkel ko. Naibaga ka nalpasan na kiti papilis. Akasapulan nga kasarkin siya min. Jimbert, Ah, ni mami. Nakarpang tumas di kanya. ayop ka. Inaramid mo lang tanti kay kayat mo. Talaga ka di. Akas talatan kalakakada kayo timang kabil kanya. Kurang pa'y dayta! Amumin kinita, timtipan nakalpasan dagiti papeles yung agkasarkin ni Siamain. Nakamo nyo. Saan mo nadamagan pa'y? Awanan ti Serpina no asino man tinangibaga kada kami. Impagakmat itin kada kayo, mami. Awan makalapod kanyak iti panay kalay sa kanyamin. Pues, tangay tinakampulos dengdenggan kinitatim. Kating kabagkatan ng dagiti inrubwat mi arwatam. Tagtalawan! Anya? Pagtalawon dak, mami. Agpili ka! Surutam dagiti pagayatan mi kinitatim. Wano tayo dya asya main di surutam. Santa ka pagpilian, mami. Amangan masaktan kayo la. Masabol nga agpili ka! Tapno ang mo matar aramidan mi kinitatim. Oray laksitin tak anak. Di dak tumalapdan. Amang ikalay sa kankwanan. Tay ko na kon. Ay ayatik ni siya min. Kat oray asino tagdabdab pa. Di da ka malapdan, mami. Pues, awan nga rutan ti karpangam asumrag iti balay tayo. Nagtulagan mi kinitatim. Ngano asawam ni siya main kat laksidan dakan nga anak. Nasakit man nga watan, mami. Awan mabaling ko. Takabailan, tak may balang anak yo. Gapulang iti kilo, a prinsipyo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode, isu nga
Ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ako nagtaksan. Jimbert! Ano na kita bitbit mo? Malita matangay sa. Wala. Pinagtarod ako, dagiti na kanya ka. Mabay na kumasumang bay diti palayong. Pinapos konti rupa ka. Sige, umunag kang galod. Nanang! Nang! Adda ni Jimbert! Ani, nasapa ka man ita, anag kape. Tsak nakaturturog iti kakapanunot ko maipapan iti anak ta. Anya? Gusto nga tati inaramit ta. Anang papanaw kan kwa na diti balay. Gusto. Kaputa na tang kanuna yon ti ulo, ti anak ta. Nga, may isang anak ta ni Jimbert. Agmay sangag paiso. Ngam kinay kayat namot a pinili, ni awan kwenta na ababae. Iso na saysaya at laangon nga ibilang tan anatay. Bayat mo titimpla na ito linuto, anak ko. Kasta ka din, Nanang. Jimbert, pwede ka matanmangan. Uno, di mo ka di kaya tilinutok apakbat asidain tayo. Ay, pasensya kan barok ano nateng tinaidasar asida tayo ita. Kasto itisid sidami amarikrika at kat sapay kumatamaan usam. Kan mayroam kan tumatlaang kadagiti kastoy ang sangsangun me. Awan pagdanagan nyo, nana. Magustok mo tinatang. Apay nga rod, adi ka mangan. Mga anak, pampanunutik lang ti madanin akalay sa ta. Ayawan pagdanagan nyo kadagiti maisakana. Taaddan kinasaritak nga umay tumulong. Agyaman kami, Nanang. Ngam nang. Umalay nga tamot laang tinted kada kayo ni Jimbert a kwarta, amay gatang kadagiti maparti a baboy kun baka. Ay umanay. Subsobra pa'y kat nga tan. Magatang tayo ti hupat ababoy kan maisaba ka. Saan nga tangag kamto, no agkurang ti maparti, nana? Ay, saan barok? Adun dayjay amay sagana. Upat ababoy kan may saba ka ti maparti ti kaaldawan ti kasaryo. Diyos ko, ang sakit matan ti tiyan ko. Anay, aganakaksan. Jimbert! Jimbert! Umay ka man! Aganakaksan! Anya di ko ron, aganak ka. Itaray na ko man di hospital. Sige. Umay ka. Asibahin ka. Ipang ka ni di ospital. Lalaki ti umuna ang anak ta. Oh. Apay nagsangit ka? Saan ka kati amaragsakan? Ta nakita mo di anak mo? Barang sa kanak. Gamakasangit ako. Taday tama na dagat ti bunga ti panagaguntawan ko. Saan ka nalumdang? Isong nabaging kasar ka. Sakbay nga ganak ka. Tapno da tumaktir nga mana. Agyaman na kiti panangalangon mo iti dayaw ko, Jimbert. Ay, ka. Saan atin napalabas mo ti makatubang? Tapno ayten ka, agraman ti ipasungay mo. Agyaman no ibilang mo, kasputput nung anak. Opay, saan mo matadara ti agkaltalay tayo kadagiti urat na. Enrico, akin inom ka manan. Bayanak lang, hali. Wen angam, kimutong kan. Baybay amutan, tibagim. Kasta amutan dagiti negosyo tayo. Oh, Oh, nasakit lang, tinakam ko.
Pasipod pimanaw ni Jimbert. Kati pa'y pulos si Mirip nito'y balay. Gapo siguro tanagbalinan a babysitter ti anak ta. Tanaganak mo tanday chay asyamin. Salbag. Anya ko matiganas na ang mga iwan ti saan na matabuto. Amo matan di anak ta. Martir. Di na padpadasan nga ipakita kada tateog eh. Tanyak pulos talyawan. Makay-ayot to'y anak mo, friend. Amunan ti ko marayo. Wan nga rod, friend. Anya tinagan na? Jimbert Jr. Nagan ti asawam tinagan to'y anak mo. Apay akinayat mo. Idinto ta saan mo't nga iso ti pudno nga amana. Isuti kayo ti asawa. Uwan ang numadaan kayo ti anak. Saan nanton amay panagan tinagan na? Ta junior mo't panagan na iti impas ngay mo. Saan a problema day ta, friend? Taado mo ti mabalin anagan na pagpilian mintumanen. Sa bagay, ang aguray ka. Madlaw ko kaslanda pagkaingasan ti anak mo ken ti asawam. Anya? Kita ang ti agong na. Dagiti, bibig na, ken kurimatmat na. Uray ubing pa ito anak mo. Kasla, kaingas na ti asawam. Ay na, hustunan balong. Sumardan kang sangit. Umahin mo mamang mo. Siyamin, tayo gatas si anak mo na. May kan, mabisinan. Hustunan balong na. Umahin mo mamang mo. Hindi gatas mo. Sumardan kang sangit na. Dada. Ay na. Ha. Nagsardengan. Talaga ang mabisinin. So asangit itay mabisin mo't gaya man ay na. Jimbert, agyaman iti kinasayaat mo iti anak ko. Saan? Sana si kalang tiyakin anak. Anak tatwa. Ay, awan gaya man niya. Time bilang mumutya na pudpudno nga anak ti anak ko. Amo? Adanatlaw ni Ani iti anak ta. Ano tinadlaw na? Kasla, kaing-ingas mo kanuti anak ko. Ha? Mangrugi ka din. Amay putak-tak di may sa kapaliman. Oh, apayan na pamulagat. Kan na imayang ka itimbaga. Ako, siguro naginawan na kidi. So amay yo kayong ingas ko ni Junior. Ta, kanayon nakmat idito ti balayo. Nang ron na din inawon pa lang. Oy, Jimbert, tapno amom. Saan asika tinaginawa? Oh? Sino nga ron? Secret. Saan mo nga amuan? Ta, mapainak amang ibaga. Anya? Agkain ingas da Jimbert kan timpas ngay day di asyamin. Uwan na Stella. Isutin nadlaw ko idibubak ni Junior. Junior tinagan ti anak ni Samin. Uwan na, Jimbert Junior. Ta isuti kinayak ng panagan ti anak yo. Saan na putot? Apay pinagbalin na at Junior day di nga ubing. Uray saan na aputot, akas kunayo nana, bilang naman akas pudno nga anak. Talaga apag tumutun na kami to Jimbert. Saan nana? No di kat ipakpakita na laang tinaindaklan a panagayat na kadagiti agina. Anya? Kaing-ingas ti anak ta, timpas ngay ni Shamin amalata ka. Isuti ko na ni Ani agayam ti anak ta. Gapo ti impadamag mo. Kasla kayat ko ang makita ti ubay. Anya? Kayat ko ang makita no pudno a kaing-ingas ti anak ta. Kasano ko ma? Idinto ta saan namat aputok day di nga ubing. Ani, nabayagan ang mumurburtsa anak iti anak ta. Tana idumduma unay ti panagayat na kinisomay. Nga uray no amuna nga adta nang idadanas king kuwana ide.
kat isupay lang ti pinili na. Daytat pagkunaam, amartir ti kinatanga di anak ta. Wala nga no agpaiso, akain ingas ti anak ta. Akat, mga no, No? Anya? Apay adi mo ituloy? Diyos ko, saan ko ma? Anya ti kayat mo asawan? Napod no, akain ingas ti ubeng ti anak ta. Saan nga ta, nga iso tinangguntawa idi kini siyakbay? Anya? Diyos ko. Oh, saan man atila nga ipagpagam, Enrico? Muraya klasong kar. Oray tumuknot sa jay langit ti gurak pa'y langit anak ta. Katinantuman pumasyari yung balayin ta. Takitaag ti ubeng. Anak, talaga nga amo na ti kumarayot ni Apok. Nabalod mo na dumakal. Wan nga rod nanay. Adun at talaga ti di makilan na. Dandanimot nga minin agmaysa na tawan. Ewan, kahit iti panagdakil na. Makita ka. Apay nga akaing-ingas ti asawam. Ah? Amom nan. Ado kayo nang ibaga iti dayta. Kita man na kita matana. Te akong bibig kan agraman na kita kitay na. Karupuro pati asawam, anak ko. Nairutin ti turog ti anak ko. Iti panang kitkitak ken kwa na. Pagpaisun sa ti bagbaga dagiti tattao. Wen, kaing-ingas na ni Jimbert. Kasano? Akaing-ingas na ti asawa. Kit bungat ti pan nakaidatanes ko. Idin tuta. San mo't ani Jimbert ti na ginawag? Wano? Oh, sana. Imposible nga iso. Diya kaya ta panunutan. At tinakiasawa. Kat isutin ang gundaway kanya. Hello? Hello, Nanay Stella. Nakaawag kay man? Iha? Ada ko makayat ko akid tawan ka ni kaapapuar. Anya day tanana. Sige, ibagayo. Kat no kabala, ipaay ko wino aramida. Baunan ka kumaamang ipakaamo ka da Jimbert kini siya min. Pumasyar kam to kini Enrico iji balay tain ton bigat. Anya? Kaya't yu ang mapanpasyaran, ida? Inkay ka di, mang probukar na Estela. Kat no, kastaman ti gagamyo. Lading ito, didak mabaon nana. Saan? Saan na day tati panggap ni Iha? Anya ko matimaganab mino ingkam mangriripok. Anya nga rason, akayat yu ang mapansarungkaran dagiti agasawa, nana. Kaya't mi amapan kitaan ti ubing. Anya? Nagbalin aburbor tsaka da kaming agasawa. Day di imbagam akaing ingas ti anak mi. Ti impas ngay ni siya main. Jimbert, imawag itay kanyak ni Ani. Kanya timbaga na. Umay ka no pumasyar dagiti dadakkel mo. Takayat da ang makita ti anak ko. Kunakmet, asan mo lang anak? Anak tato ha. Ay, huwin gaya man niya. Kayong ingas mo pa iti anak ta. Hindi pa lang sikog mo. Imbilang kumatan, akas nagtawad kanyak. Agyaman ak Jimbert. Gamamom, itin inot pa nagdakkel ni Junior. Ibagpagada kiti makakita. Kayong ingas mo unay. Di mayat. Tapno may pagpanakil kumot, kaspod no nga anak ko. Jimbert! Addan dagiti dadakkel mo. Isudan dagiti dimteng. Umay ka, duwata namang sabat kadakwada. Tsaka kaya, si Kapay lang ti umuna ang makisang kadakwada. Oh, sige, naisot ko na. Sige, mapanak nga rod iti ahinda. Panawang ka pa eh. O sige, ingka nga ro din sabton ida. Kuna ni Ani.
Interesado dagiti dadakkel ti asawak ang makakita iti anak ko. Gapo iti pan nakadamag da akaingas ni Jimbert Tubing. Diyos ko, saan ko mangapay sa ti agay ay ayam iti panunot ko? Tsak kaya't apanunutan. Ani Jimbert tinangguntaway iti kanyak. Anggap, apay akayong ingas ngagpayso ni Jimbert ti anak ko. Ay, niya karamitan. Tapno malawlawagan ti pan nakabutbutyak. Amukan. Wen, apay kit dinasaan. Pa-DNA itinalimag ti anak ko. Ken mangala ak tumat iti sampalit ti asawa. Tapa-DNA tumat. Kahit na mami kung dadi ang makita, ti anak na. Isulaan ti ginagarada. Oo na. Ipalubos mo ko ma. Ipakita ka dakwada. Wala nga ma. Adatin dayon na matmaturo. Bambantayan ni Nanang. Ni, nakariyan. Mabit lang tal ha. Ipakita ka dagiti na kanya. O sige, ingka nga Rodan. Ang alaam dyan na timpla agatas na. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Mami, Daddy, adtoy ni Junior. Apo, Mami, inawagan niyo iti apo. ay kwa. Kapay nga tangamin akas laat darag. Uanarig nakita nakita tayo uping. Kaingas mo ngagpayso, ti anak ni Siopay. Ay, gaputas siya siguro tinaginawan na edi, Daddy. Mabalin ka di asublatag nga ubad. Siyak man ti umuna amang upakan ko, ana. No kayat mo nga ipaubaka ta kami, Sige, Mami, hubo niyo. Rignain niyo matibara ti bagay ti anak mi. Anak ni, kunang. Gaputay di pa imbilang ko na po nung anak ko. Nana, buti marutan mo to yan. Taubaag man ni Junior. Enrico. Arak matadagos ti sinangom. Apa man na simang pata dito balay. Maborbor sa anak. Anya? Masanodsod ka ba? Itay nakita mo ti Openg. Anya, tinarik namking wala. Darag o iti kaunggak, Enrico. Iso, naawagak pa iti apuk. Agpadata tarin na. Iso maborbor sa anak. Kanagpaiso, akaing ingas ti anak ta, na nga Openg. Paiso nga ta, anaginawan idi ni Siaming ti anak ta. Iso akaing ingas na. Sabali, ti agay ay ayam iti panunot ko. Ngamsapay na ko ma, tabindot ti atap ko. Anya ti atap mo? Saan nga ta? Nga ti anak ta, tinanggundaw edi kinisabay. Anya? Oh, tila ibagpagam. Diyak kahit pagatapam ti dagas ni Jimbert. Nga uray no linaksilta nga anak. Awagak to. Kapay, anya ti bagam kan kwa na? Paumayak dito'y balay. Takayat ko, akasarita ta, iti sangon sa ako. Palutputak no anya ti rason. No apay akain ingas na ti anak ni Sabay. Hello, Dr. Cruz? Anya? Adan resulta ti DNA test ti asawa kan ti anak ko. Okay, doktor. Umayak di tayo tamot lang. Bye. Siamin, nanda pa na? Sa dino? Imawag ni Daddy. Kunan na akad na kano akasarita. Ha? Anya ti pagsaritaan nyo? Nandiyan ka mo. Siguro, nawat dan, di ba nag-asawa ta?
So akad na kakasarita, top no maornos. Ti saan may nagkikinawatan. Sige, ingka nga Roden. Sapay la kuma, takayat dan nga agpayso ama urnos ti amin. Napanadjay asawam. Mapan ije balay dagiti dadakkel nanang. Itiyan niya ka po. Idinto ta nabayagan alinaksid ta. Imawag ni daddy na. Kat kayat nakanua kasarita. Anya. Kat imbagbantan na pan. Nadlaw ngamin ni Jimbert. Di pimasyar na dito'y balay. Kasla na subsubanan tigura da iti asawa nang. Kat atapon na. Kayat da na maurnos ti amin. Ala, sapay la kumangarod ta kasta anak ko. Sige garod. Mapanak man itayan ti anak mo amat maturog. Itay pa'y amat maturog itindayon na nanang. Wan, talaga maturog lati amon na di anak mo. Ay, nang, bantayan niyo pa'y manlaan nga rod. Adda pa panak. Papanam ka di, mabayag ka. Saan nang? Agawid ak tumatlaang adagos apaman amaalak ti gagara. Sige nang, mapanakon. Papanandaga ta. Di pa'y lagat nagpaitulong ti asawa na. Sa di na mga tanti turugan na. Anya? Adan resulta ti DNA test da Jimbert ken ti anak mo, Shamin? Wenani, isong mayak. Agpakuyog ako makin ka. Mapantay ti klinika ni Dr. Cruz. Sige friend, kuyogan ka. Ngam no anyaman ti resulta ti DNA test dagiti dua. Ket agbalin kanto kumalataan na tanang. Tsak maipasigurado ani. Iti ka nito. Akadara ni Jimbert yan ako. Tsak laamon no anya dagiti sumarunong tungatang ko. Asawa mo ni Jimbert. Ken narik na mo no kasano ti panangipatag na kada kayong agina. Uray kasanot kadakkel ti panagayat kanyak ni Jimbert. No isu ti tuntun-tunig anang gundaway kanyak iti. Tsak mapakawan, ani. Anya? Jimbert, uray no kunami alinaksid da kan nga anak. Anak da ka payla. Iso di na kami kumapagilimutan. No andaman palimod mo. Ay, awan palimad ko, Daddy. Mami. Anya nga ron ti makagapo, akahing ingas mo ti anak ni Shamin. Abo nga day di pan nakaitatanas na. Diyak ka mo, no? Apay kayong ingas ko. Kung nagtumot adi na kami pagilimutan. Ibagam no anya ti makagapo. Amom lakit de. No apay ngagkakaingas kayo iti anak ni Shamain. Anya ka diya talaga ti kayo aparwarin, Daddy. Sa anak ko ngagpalpalikaw pay. Si kakade, tinanggundaway ide kini Shamain. Anya dahi tan asaludsod yun, Daddy. Iti pailangan maburburtsaan kami kanka. Kadimi mo utob a panunutan, no kasano ti kinamartir mo kini Shamin. Inkasar mo iti laksid iti panakaamom, a biktima iti panakaidadanas. Kansi ka pa yung titimak dara nga ama ti impas ngay na. Abo nga ti panakaidadanas na. Impatag mo akaspod nung anak. Kan kang runaan ti amin, kaing ingas mo ay. Jimbert, sika ka ti tibirpirukan dagiti pulis a rapist. Kwa? Sungbatam iti agpayso dagiti saludsod me. Tauray no kunami alinaksindakan akas anak. Kadli mi tamot maibturan abay-bayan da ka iho. Sikadaan kami amang tulong kanika. No sikati na ilaw an idi anagaramid iti takas kini Shamin. Mami. Agsao ka. Si kakade tinanggundawa ide kini Shamain. Pagpakawalan niya, Daddy. Mami. Kaya't mo asawan. Siya kinanggundaway kan kwa na. Saan? Diyos ko! Karasaan mo kayang daya, Jimbert! Satanas! Anak! Kung nga pamatyan ti tatawa, nagitibado ti asawa. Jacqueline Pagarab! Demonyo mat gayam daya, lalaki na na!
Saan ka maawata? Napay ako ng adimonyo, kaya yatan nagalaunay. Iso ti rapist, nanang! Iso ti nang gundaway kanyag! Anya, kasano nga iso? Anak, Impa-DNA kiti nalimad. Gabuta ka ingas ti anak ko ni Jimbert. Kat positive akadardara na ti anak ko, nanang! niya. Agam, asawa mo, anak mo. Kasano pa'y nga ron amagunod mo ti hostisya, tinakasakutan ka. Uray asawa ko ni Jimbert! Pabalod ko! Mas kanya ikaro na tinaramid na kanyak ang kinaayop! Nanang! Basol ko ka ti agayat. Tapay api na ibalod na siyamin. Saan adakas ti agayat? Nga masapol nga idalan mo itinasaya at awagas, Jimbert. Pagkawanan ako ma. Nainalakay ti persaan. Saan ka mapakawan? Malungsot ka diti pagpaludan. Kaya itin ka. Napanik ka mo dayta. Ba't ti panagdinata ka sa kasawa? Sana matukod ti panagayat mo kanya. Hanggang itinalabas a panagayat mo. Kay tamat ti rason. Ngayon, dadalas mo ti tayaw ko. Pagkawanan ako ma. Saan ka mapakawan? Kat kaputadakas ka. Aglinipatan kas agasawa. Saan na? Payakas ti muten. Dayti ka din ti supapak tinaaramid ko apasol. Enrico, agpanunod ka kumano ka sa no matulungan tati anak ta. Awan mapanunot ko, honey. Tay panubos na katilatan ang mabulok iti pagpalutan ti anak ta. Nilang sa main ti tulpak ti waya-waya ti anak ta. Pues, hindan tungarod ka sarita. Taparang no kaasyan na ti asawa na. Nakakasimot ni Jimbert iti unag ti pagbalutan. Oh, sige, hintan to. Nasakit mo't kanya at ti panakabalod ti anak ta. Nuwapay kita nagaramidan na ngamin iti takas. Ti palawag ti anak ta. Katap no isina ti boyfriend na ay di ni siya main. Iso, aginandawayan na. Kat nagbaligi. Tainsi nang agpaiso, ti nobyo na. Kat ti panangisin na ti boyfriend na. Inaramatan ti anak ta. Awan, aging gaan agunod na ti ayat ni siya main. Kat nagbaligi amin a plano ti anak ta. Gamit na. Isumatan ti agsagsagabo, Enrico. Apay ngay may kayo. Bueno, umayo ka di kitaan manan ti apo ko yun. Wan, no ipanubos mo makita kan, maubami manan. Ladingitan, yan san yun amarik na ti para ti bagi ti apo ko yun. Jak kayaten amakita kan maubayo. Sabayin, sana kami ko mga irama na kagura. Nila ang Gimbert tinakabasol. So di mo ko maipaidam ang makita kan mailiw mi ti apo ko ba eh. Kan, saan lang ani dyan yung tirantami? No di kat, oray si ka. Kaya da ka makasarita. May panggap iti panang pabalod mo iti anak mi. Rebeng na lang ang amabalot. Iya, di ka katimasyan kan ko na. Malamlang mo ka nito unak, di pagpalutan. Inlaban na ti panagayat na ka. Gaputa ay ayatan na kauna ay siya bain. Udno dayta, ngam saan nga umnuti wagas na anang sukdal iti ayat ko. Intadanes na ti anak yun. Mapalin ka di iya. Lipata mo tinapalapas kan pangawan ng ti asawam. Aging gaad di na maikarutin agbasulan na. San kunto ang mapakawan? Mamakawan to pa'y ti Diyos. Anyan tulakit din kada tayo aparsuhala. Sa anak a Diyos. Tapno nalakalaeng apakawanag. Ngam uray man mapakawan kunto ti anak yun. San kun akayat nga agden na kami kas agasawa.
Ala, Ilak amon na ti kapaitan na balas tinaramid na kanyak apan ang kuntamay. Iso nga oray agmalmalam kayo nga agpakpakaasi kanyak. Awan mauray yo. Imay kayo manan, mami. Kadwak ni Daddy. Daddy, kumusta kan dito'y pagpaludan? Iho, sana nasaya, Daddy. Siya pang asyo. Tulungan ako makaroon dito eh. Napan kami nagpagpakaasi kini siya may nga asawa. Yung maton ti puso na. Tako na maawan panggap na amang ipapawa iti taron kontra kan ka. Apay ngagsagaba kastoy. Basol ka di ti agayat. saan abasol ngam tiwagas mo ang nagayat, ti saan husto. Nga iso, ti nakaibaludam. Tiyan mo kini. Sana nagpungat inramit ko. Tiyan mo. Saanan amay putak-tak ti palimat. Di mo na palulot. Nga amin ang kinadakas. Kadadalata sa papak na apamalas. No saan man ati mismo ang nagaramidam iti kinatangkad. Ti mangipaay da ita apamalas. Kad mismo nga ti Diyos. Mangipaay anak mo. Mami, Aganos ka, iho. Tunay tuyan ti sukpapa, tinaaramida ang abason. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kadagor uray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Ay, si Kamit Gaya Mananyas. Saan pa'y matasim mangpat ni Noma? Nyak manamo na pa'y ngawan pa'y. Sa nabali na. Agsubli aklangan itong sardam. Kagap ka po kiti talon. Itod ko lang kumarag tinatang. Ay, agyaman na klaon ay barok. Mairanon kami iti pagbambanlugam. Naggagat kalakit din ay. Nalawa ti talon mo sa agbangkag kapay. Awan mat sa baling aramidak no saan nga agtalon ka nagbangkag na. Ay, nay, malipatak mo tandi, mangpaunag kan ka. Kababain pa yun kan ka. Sa anak mat nga agbayag na. Agsubli aktulangan itong madamdama. Ay, sige nga rod barok. Agyaman akmanan. Ibagak to kininuba nga imay ka. At dan tumot nga tan ni Nova ito nagsubliak na. Kasano nga ron dahito yun, Nova? Nasib nga tan. Yung santa pa nakalukan. Awan mat nga rodan ti jeep papaglukanan ta. Mga rekilata lang iti tricycle. Nanginalaki, di ti pagpliti ta. Numano lang ti sweldo ta. Kaya't mo nga ron ti umiyan iti kalsada. Makasarak tanto pa'y lakit iti mang bastos ka data. Nawan pa'y tricycle na lumapas titoy. Ay, nagrigat lakit din na iti kastoy abiyag Ellen. Dahito iti pakapampanunota nga kabrudkat. Kasladyak ka ba ulan daw madayo, friend? Kasano ni Ananyas no panawam? Agayan ayat kami pa'y matlaang. Naimbag kumaan o agasawa kami. Nagagat ni Ananyas. Kabaulan nag-abiyagan day jay. Uray manalon lang. Ay na, Ellen.
awan pa iti panunot ko day ta abanag. Kaya't ko ti maadan iti buko da kwarta. Uy, adan tricycle sumungad. Ha? Ay, itay pa akayat ko ti agina na. Ang sangpat mo pala gayam, Nova. Tapos kami na narabyan ka. Awan nga ro ti maluganan mi kini Ellen. Kapilitan na nangarkila kiti tricycle. Kasla na pampanok ka. Ay, pudno day ta kinunaman na niyas. Sa anak pa yung rod anak kaina na. Sa anak nga roda ng payag. Intun bigat langan ngagsarita ta. Ora tawan trabaho. Uwan, kan barang awan to ati papanan mi kini Ellen. Ah, sana bale. Adda ak tumatkit din iti rabiin no kas pangrigan. Papay, pinagawid mo ni Ananias. Nasa papay matlaan. Ni Ananias sa mismo tinangdagdag iti bagbagina nanang. Nadlaw na nga ta si babanugak. Ang mga nadlaw na nalamis ti panakilangan mo kinkwana. Adda ka di problema ti ayan-ayat yaw. Nyamot dita sa ludsod yun nanang. Awan ti saan may pagkinkinaawatan ka ni Ananias. Awan mati pagsilosan ti tunggal may sa kada kami. Nasingpat ni Ananias. Nagagat. No agasawa kayo, kabaalan na kang ipayan itinasaya at abiyak. Ay, nanangaya. Saan ko kayo pagsaritaan di tabanag? Awan pa'y tinagtulagan mi kini Ananias. Makaanayan nga gayan-ayat kami. Awan sa bali apagtumpalan na no saan nga iti agasawa kay ton. Nadanon kayo mat di talon na Felisa. Nalasin kayo itay makasidag kayo kanya. Nagsapulak man iti ladag ijay lungog. Ang amda ito'y matlati na alak. Ado ti biso ko leji palibtok iti pungto na ti talon ko. Mapinlaan tayalaan kayo. Basitan ti danom na. Tawan mo tin danom na iti kinalag. Dandani mo't gaya man mabali nagapasin dagiti pagay mo. Nalawa ti talon mo barok. Nabunas dagiti dawa. Maring nalabon ti apit, nana. Ti pa'y may sapang panunutay. No, nalakan tumanan ti presyo ti irik. Dahil talangan ng paiso barok. Narigat pa'y nga rod ti agtalaw. Nagmalmalim nga daki ti balay. Saan kami ngamin anatulog ni Ellen iti papanan mi kuma. Masaya at nakainanaka, no pa? Nagkita kami kanya na Felisa ijitalon. Inton pa nag-aapit. Ang mga no saan kan tuon ayan na mapasyal. Maawatan ka. Adaak lang mo dito'y balay. Sana ka mapukaw kan ka, Ananias. Ay ayatin ka unay. Ar-aramida kami na panagsalukag. Tapno, sakbay ti kasarta, nakasagana akon. Mabayag pa yung mapasamak dita. Aminek, sana pa yan nakasagana. Makaanayan nga agayan ayat na pailaeng, Ananias. Adamat bukod ko nga rapaak. Kaya't ko, mapaglupos ko pa itibiyag ni kininanang. Sa anak ka di apaset dahi tanga arapaan mo, no pa? Anya ti kunam Nova? Kayat ni Ananias ngagkasar kayon? Dahil ti pagawata kiti na ibagana kanyak, Ellen. Ngam kinanakan ko na, nga aging ka kami pilang iti panagayan ayat. Ngamin, adda bukod ko nga rapaak. No saan mo kapkap na kan ni Ananias? Api anak ayan ayat ka kankwana. Adumat nga tati sa baling agar-aram kan kadita. Masya na kami kankwana. Kahit mo asawan, saan mo nga ayatan ni Ananias? Nasursuro ko ngayon ayat. Nasingpat ngamin. Manangisagot kan nadayaw pa'y kaninanang ko. Naglaw ko mat dayta, friend. Panagriknak. Pabor ni nanang mo kini Ananias. Awan problema, kiti panagayan ayat mi kani Ananias. Ngamtay ko na akon, agpatingga kami lang pa'y dita. Saan kami pa'y agkaskasar? Hanggang kasanom na alukuyan na kang agkasar kayon, kaya't mat ni nanang mo nga agasawa kailangan. Naibaga kon kini Ananias nga dabukod ko nga rapaap. Amo ka maawatan nak?
Kat no mapagasata na nga gabrod, para iti masakbayan minto matlaang. Naibaga ka ni Nova. Akayat ko nga isa ganaan ti masakbayan mi. Ito nagasawa kami. Imbagam ka din, nagkasarkayan. No, kadag ito sa anak pa yan nakasagana, nana. At naibaga ni Nova kanya kadyak maawata. Anya day jay. Nasaya at ngagpaiso, sa ganaan nyo na imbag ti amin. Madlaw mo mat nga ta, paborak iti relasyon nyo. Agyaman na na. Ada ka no bukod ng arap-arap. Kaya't na ka no ang mapaglupos ti biyagyo. Anya nga tati kayat na asawan. Datang ti jak maawatan. San met di adakas ti garapa. Nasaya at no agtinulong kayo amang bangon iti pamilyayo. Ni, sino tati akin kotsi ti dajay. Itala makita. Amo na kasama ta. Isiman na kada jay lalaki adimsag iti kutse. Ipaypayapay na pay dagiti ima na. Mabit lang. Kasla palasin ko. Sige na, panawan kayo pa. Umasidigak man ken ko na. Nay, kasla mas daw ka una yung kita kanya ka, Ananias. Di mo yung baga, di nakmalasin na. Ananyas ko na. Darius, si Kamin Gayam. Pasensya ka na, saan ka analasin na tagos? Apay, guwapo ka dila una yan, ha? Nakatartaraki ka matlaw na yun. Kan, langam tibak na nga. Anya ka na ya. Kaputa da ko chikon, aglanglanga ak matanabak na, kasta. Napagasata naklabasit, iti panakigasang-gasat ko di syudad parts. Naimbagpaikin ka, baklang ka. Sana kas ka na tao. Anusan latang tiyag talon. Anay, po, nagpipintasan daga siya babalasa nga dimsagit ti kutse. Dano ba? Kan Ellen matgayam. Naipasagit ka nun na Ananias kan kakasla kayat na ngagkasar kayo. Tangam kinunam ka nung adabukod mong arapaap. Talaga nga wanti mailimod ni Ananias kada kayo anya nanang. Nasingad na Ananias kanya. Aslain na ti pangibilangan na kanya kaon. Mas daok mat nga rod iti day ta imbagayo. Imbaga na gayam kada kayo day jay. Makikasarak samot na di na oras no kaskasano kaya. Apay, adda ka di pa nagduado-am kinenan niya. Manalo na ngagpaiso, ngam kabaalan na kaabiagan. Nanang, pudno ngay ayatek ni Ananias. Ngam sanak pa yung nakasagana ang makiasawa. Pudno nga tabukod ko nga rapaap, kaday tati ibagbagakan ko ana. Saan nyo kadi akayat? Amaikan kayo mat iti pagnamayan? Saan ka nailasin adagos, Darius? Nakapakpak lang ka mo ngaminan. No sa anak ngayon madayo dito yung lugar tayo. Awan ko mapay mga kukwarta. Nakabalaya ko na dyan syudad. Wow! Nagkasatan ti asawam? Nagsina kami ni Tikayan ayat ko. Awan gayam. Awan madlaang ti mangiparet apasyaran ka. Amang adagi mo. Awan pa'y ti kaayan ayat ko. Ni Nova tiyadan kaayan ayat na ni Ananias. Sayang. Pangkap ko kumangar mo ni Nova. Ellen, naaliptak mo't ngayam ni Ananias niya. Napintas ni Nova. Adumot tirigrigat ni Ananias sa nagarami ti gayam ko. Naanos ngamin. Nagagit pa'y. Sige. Sana ko nagbayag. Agkihiratan tulangan ton bigat. Nalasin ko anagos na ti kotsem Darius. Napariirin ti igiti talo na pagpalabasan ti oras. Ne, bumalitok mo't gaya mo dagiti dawa. Mabalinin nga maapit. Numano atawon ajak nakakita iti talon. Amang di mo pa yan kayat ti sumalog iti talon. Jak paket nga taamon ti magnay ti tambak. Amon gayam. Namuak kini Ellen nga agkayan ayat kayo gayaman kini Nova.
Apo, naaliptak ka mo da, Ananias. Nabayang mo ita, nagar-aramakan ko na. Naibaga ni Ellen kanya. Apay, di mo pa ikasal? Saan pa ya kadang iti panawin, Darius? Ay, saan ka ngagkapoy-kapoy? Ang mga numaagaw na bayla ang king kaninoma. Nagpaikama-kampay lang amin ni boss iti trabaho, no ba? Ang mga nuitay-pay lang, agur-uray ka data. Sino? Uy, sika, at damat gayang paliwan mo Nalpas ka din ti trabaho yo? Sino? Wow, nagtaaran. Diyak mo nga tagaya man kayan ayat mo, Ellen. Anya kayan ayat? Saan mo ka di mailasin? Ni Darius! Ita nga kami na makita na ni Nova, manipo di simang peta. Saan mo't nga tangagi mo ni Ananias, numamuan na ngagkukuyog tayo, ha? Ay, nagawis ni Darius nga ilibre na ta iti merienda. Siya ti nakaamuan na nga agayan ayat kayan kini Ananias. Saan tayo mo't amabayag? Agkukuyog tayo ito nga gawin. Ang mga ngamin, no, kilaat ngagsubliya kaya syudad. Paging kaita na kasangpita kung diti balay. Pampanunutak pala na ibaga ni Darius. Awan amok na gar-aram kanino ba? Jakmat kat di mapapalaw. No, darag itag doyos ken kuha na iji opisina da. Napintas ni Nova. E din to tanda numuak lang nga man nalon. Ngam agtalegak ken kuha na. Nakilugan kayo gayam kini Darius. Naimbag man ta nakita na kayo. Madanaga nakitayin ta. Agsipnit batlangan kat saan kayo pa asin magpat. Pinasyar na gayam ni Ellen iti rabi inanang. Nagtulag da siguro nga libre na kami iti restaurant. Saan matkit di adakas no agaram kini Ellen? Agpaada kayo anapinta si tigayim mo. Nagalisto ko man. Na iti rabi ila nga pinasyar ni Darius. Ang sa bagay, nagasa tigayim ko no kas pangarigan. Pudno ti ko nambalasan ko. Makita mo ti pamanag na ti panaglupos nan. Saan lang aray tananang? Langan ni Darius sinasingpat. Nadlaw ko ti kinataknang na. Kahit saan ka nga rodan amangan balasan ko? Saanan? Ano sa nyo lang ti mang rabi iyada kayo laang? Napsuga kon. O sige na nang, mapana ko ni ti kwartok. Naimbag ta sa anak kay anak kasukat itay nagpukaw ni nanang adda ka. Narabyan ka kadimanan na si Mang Pet. Saan mat unay? Kasangsangpat ko laang. Okat, anya, kumusta? Saan gaya mo umabot iti makalawas iti panakagapas na iti imo na anairap ko idi. Awan mo't paggapas eh. Ano saklangan na siyak ti aggapas. Ay, di ba'y kakaasi ka no may saka? Sa bagay, basit ti maparawar mo no ko ha? Injaya ni nanang mo ti tutulong na. Uy, talaga matan niya? Ore dahi tanto lagi buyog. Nalawa basit dahi sinilong. Dahi dahi sumarsaronon ton ti paripar ko. Sige, manmanong aminin ti makigapas gapo iti data a reaper. Makinan ti agirik kadagiti pagay. Dayawag ti kinaalibtak mo Ananias. Duwalagal daw aginapas ta tinalawa asinilong. Pinarbangon ko ngamin ti simmalog di ti talo nana. Dati kayam ti buli-bulyo. Nagadun na ito'y barok. Awan mat sabsabali. Supapak iti anus yung anang tulong kanya. Ay, kahit agyaman naklaunay Ananias. Ay, nawaduan, tinaapit mo iti daigay atalon mo. Ni maglangan nga da magungunay ti ado sakripisyo. Ngam ti parikot. Naglakamot ti presyo ti Eric. Uray, saan mo pa ilaan nga ilaklako? Parang ngumaton tumatlag ti presyo ti Eric. Ang mga no nakarkaron to, ninton alon ti maapit. Di man ti biyak ti manalon. Ngam, anos lang ti masapol. Kasi sweldo talaan, tantanin awan tinapati kanya. Nagkadungamin ti utang niya. Agpadatan Ellen. Manulat na inayon ko turnong ko.
Makapampanunot ak no kastoy laang. Kanya ti kahit masawan, Nova. Agabrodak sa lagan. Anya? Agabrod ka? Maano sa mga tatag katulaw? Domestic helper ko namot, ah. Ay na, oray katulong lang amakon ko na. Dakdakkel ti matgedan ngam ti mga opisina dito Pilipinas. Sa bagay, manumula ti sweldo nga, dagiti mga opisina akaaruba tayo. Ngam, dagiti amok naka-abroad, nagdadakkel ti babbalay da. Day tangaro ti pakapampanunutak nga agabrod langan. Narigat noon ano saklatan ti kastoy ang nakabababa a sweldo? Kat kasano na Ananias? Mananungay no panawak. Agayan ayat kami pa'y matlaan. Saan kami pa'y nga agasawa niya? Ala, nagsasao ka, Nova. Kaslawan, patagtikayan ayat mo. Parparaw po sa langanin, di pa nagayat mo kan kuana. Saan mo man asawan delta? Napatag kanyak ni Ananias. Ngam adda arapaap ko, masapol aragpatak. Maawatan ka magkidi Ay, may kakitin, agawit tan. Awan ito man ti maluganan tan, o kastoy. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Anya ti kunam no ba? Agabrod ka? Ay, kasano ako na panawang balasan ka? Aganos kayo pala kumananang. Nung napintas ti gasat ko nga agabron, para kada tayo matlang daytoy. Daytoy lang ti amok apakatong palan ti arapaap ko. Eh, kasano no, mapeke ka? Amom, kadagito'y apanawan. Adon ti manglukluko. Iso narigat latan ti agtalag. Ninanang mat. Apay kami nakasta ti panunutan nyo. Saan kumamat Diyo ka di kayat? Aso maliwanwan mo ti panagbiag tayo? Awan, ti di na kaya ti agnamay. Kat nagsaritaan nyo ka din daytay kani Ananias. Saan? Da kayo pa'y langgan ni Ellen ti makaamu ti dayto aplanok. Diyak pa'y naibaga ka ni Ananias, taawan pa'y matisigurado apag-aplayak. Pagtulagan nyo kumaan na sayaat. Panagkunak, saan na nanas kang ipakadak ka ni Ananias? San kami pa'y matnagasawa? Agayan ayat kami pa'y laeng, nanang. Iti dayta ako na, kasla saan mo matan nga ikabkabilangan ti kaayan ayat mo. Saan mo takastaan, nanang? Ti makunak, no saan na makauray ni Ananias, bayat ti kaawan ko ditoy, mabalin naman ti agsapul iti sabali. Mabasak iti pangpanggatan nyo. Ngayon saan kayo nakita iti ruwar? Ang mga nakaawit kayo din. Napan kami pa'y ngamin naggroserya kin ni Nova. Ay, danda ni awan, ang pati iti sweldo mi. Iso mapampanunot na pa yan, agabro. Anya? Diyak magkiti mababalo ti gayem ko. Amin, danda ni awan papanan ti sweldo mi. Ngam nariga ti agtrabaho iti abroad. Siyempre, mailiw ka iti pamilyam apanawam. Katsika, agabroad ka man? Diyak pa'y amo. Ginoba pa'y lang kada panggap ng agabrod. Hangam siya, panunutag pa'y anay bag. Apay nga tangaling basaganak. Rabiin, ngamjak mo't lang makaturugan. Sana suminay ti panunod ko ni Ananias. Amo ngayayatan nak. Mariknak tayta. Sigurado ang malidayan. Iti ipapanaw ko. Napatag kanyak ti rapap ko. Napatpatag ngam ti amin. Katno da ito iti saan may pagkinaawatan ka ni Ananias. Awan ti mabalin ko? Kulak na nagsublikan in Ciudad Darios. Adda ka pimatlagaan dito Ada pa lang napatag nga si kaswag. Damag ko, nalabon ka no, ti apit mo. Si kangarodan at sigurado. Nababati presyo ti Eric.
Isa nga kakaasi kami aman nalon. No apay ngamin nga inan anusam tinagtalon. No may kakumama di syudad. Di, may atibiyag mo ita. Oh. Adda dito'y tigasat ko. Saan ko apagbabawian ti kinaman nalon ko? Nariga tibiyag ditoy. Kita mo nino ba? Nauman ti trabaho na, kayat ng tiaga abroad. Anya? Kayat mo asawan? Saan mo pa yung mo dayta? Nabayagan na saan kami anak kita. Kanayo na kamabanog, nga po'y ti panagpagapas ko. Tsaka mo, nga dagayam arap-hap na nga agabrod. Nakamamam iti data. Ninanang mo't inunaan nakit din. Saan ko pa'y nakasarita ni nanang mo? Ni Darius ti nakaamwak. Naistorya ka no ni Ellen, hindi pinasyar na. Plano pa'y laan. Sa awan pa'y mo ti amok apag-applyan. Kan awan pa'y ti makaanay agastwork. Nova, Ay, pasensya ka na. No sa bali pa'y atao ti nakaamuam. Awan panggap ko nga gilimat kan ka. Kat sapay ko mata saan nakakagura. saan ka mabalinagurayan? Ay ayatin ka unay. Noon, desidido ka nga agabrod. Nakasagana ak at mulong kan kay tigastusa. Anya, sus, kababain matan Awan rumbay nga pagbainam. Agayan ayat ta. Saan ka alapdan iti arapap mo? Mawatan ka. Agyaman ak na maawatan na kananyas. Ay, ayatan ka. Ngam, ada bukod kong arapaap. Kayat ko, aglupos pa'y kumamati ka sa saan mi iti biyag ka ni nanang. Sapay ko matagbaligi ka amang ragpat iti arapap mo. Adak lang iti lugar tayo amang sagana iti masakbayan ta. Kita, no, kasano ti kinapod no ti panagayat ni Ananias ken ka, no ba? Tulungan na kapay ti gastusem nga agabrod. Nung mabalin, diyak kaya timadan iti utang anay bag-anagam kini Ananias nanang. Amang ano, day tapay ti pakaitalyak kan kwa na. Anya ti kayat masawan iti dayta balasan ko. Adda ka di panggap mo amang isukat iti sa balik kini Ananias. Ala, ni nanang mat. Tila mapampanunot dan. Saan nakadakas a babae? Kan, saan da kumapagduaduan nanang? Kaputa ay ayatas ni Ananias. Amuyo dayta. Nakitutak ngamin iti imbagam. Di kayat ko asawan, amang ano ito niyawis ni Ananias ti panagkasarmi, kat sana to na makapagkadkad. Ure nakapagkasar kayo ton, no, kayat mo nga ituloy tagabrod. Agabrod kan tupay. Adumot ikas ta. Sige, panahon ka pa dito tayo napagluto. Wala nang. Ay, tiyak kayat ti adda sawsawir na. Tiyakon may bagapay day ta kaninana. Ang mga no sabalin tumanan ti panunutan na. Ay, sapay ko ma. Tamatuloy ti panagabrod ko. Napintas to kumatikasat ko nga agabrod. Nakastrel ka kon iti kwarto, iti pinasyar mo ni Nova. Nagatapan na kasyak tinagibaga. Diyak kumapay na amuan no saan na istorya ni Ellen ka ni Darius, nana. Sa bali pa'y atao, tinakaamwa mananyas. Ay na, kababain pa'y ken ka. Awan mat nga tati, panggap na nga agilimag. Day tamat ti panagkunak. Panggap na kanupay matlayan, tawan sapay pagaplayan na. Nasaya ata, nakapagsarita kayo matlaan. Nanyaman ti problema na iti gastusan na nga agabrod. Nakasagana ak at tumulong ken kuana, nana. Nagimbag kalakit din ayabaro. Amumat nga awan ti mabalbalin me. Ala, pasensya ka lakuman. Tsak mo to na igawin ti dilak. Naibaga kini Darius, may papanti pa nag-abroad mo. Talaga mata niya. Masansan sakit iti panang pasyar na kan ka. Amang ano pang panunutong magar-aram ni Darius kanya. Uy, di mo pa'y kayat? Nasingpot ni Darius, friend. Nabak nang pa'y. Nagasat ka, naisot makagasat mo. Si kansamot kursunada na. Anya? Puro ikalalim mo siya, hindi na ibagan. Ag nervous kan sa amatan. Sika ha, nakigtuta kitimbagan.
Ngam, adayo ang mapasamak dayta. Amuna nga gayan ayat kami kini Ananias. Dayta ka diti problema. Nalakalaang nga ipamuspusan dayta. Sige. Ito na be. Wow. Agluwas ka nga umay diti probinsya. Awan. Isunto ti panagsarita ta na saya at tapno amom ti aramidam. Masapol nga agbaligi ka. Awan. Di ka madanagan. Dakkel ti magunggunab kanyak. Sige. Ananias. Naira na alin mabasak iti pagtaktak diram. Pasensya ka no, nasingat pa nakisarsarita mi ti telepono. Awan tanyaman na. Nalpas kami na nagsarita. Ti sekretaryak da jay, iti negosyok iti syudad. Talaga abak nang kan. Abdan bukod mo ang negosyo. Wan. Naigasat ko ti nagnegosyo. Ngam no nagtalay na edak ko ma dito'y lugar tayo. Awan ko ma, ti kastoy abiyag ko. At dagasat iti tunggal tao. Masapo lang nga birukan tayo, nuan niya ta agasat. Ellen, si kamat gaing balasang ko. Dumanon ka. Naimbagngal daw yun, nana. Ada ka din Nova? Ada iti sala sa anak ko. Oh, Ellen, ada ka ba? Nova! Ada na pingkas nga ipadamag ko kan ka. Ada na amok nga agtrabaho iti recruitment agency. Adan pag-applyan ta nga agabrod. Ay, uray si ka, Ellen. Agabrod ka man. Pinampanunot ko nga rod, nana. Narigat agan ano saklatan iti biyag iti lugar tayo. Sige, ituloy yung arod tagsarsarita kininova, Ellen. Mahit man di imbagam. Ada ka di opisina da di kabisera? Ada intan nga address. Mabalin ta pingawagan. Ada ka no iti syudad di opisina da. Adu ka nun tinaipatulod da iti naduma-duma apagilyan. Apartment mo da nang danunan mi itinamamo ni Ellen. Masabol ka no nga agaplay kami iti Manila. O di, agluwas kayo nga ro, damapan iti syudad. Wan, inton maminsan arabi iti nagtulagan mi kani Ellen na panagluwas. Nakapakada kami iti ahen ti trabaho mi. Sapay ko mga ro, dagasat yung agabrod. No masapol mo ti kwarta, ibagam lang. Agyamanak. Adan makaanay akwartak. Inton masapol ti placement fee. Sabalinton na pa nagremedyo. Kas inkarik, nakasagana ak amang tulong ken ka. Agyamanak, Ananias. Ulitek, sa anak ama uma amang ibagbaga, ay ayatin ka unay. Suportaran kay tanyaman nga arapaap mo. Nasip ngatan, kagap-gapum sa pailang iti talon, Ananias. Talaga nagagat ka, barok. Agsubya pa iti talo niton madamdaman, hana. Rabi iti batang ko apan ng traktor da iti pagmula iti kamatis. Agmula ka kadi pailang iti kamates. Kahit nalagasamot ti presyo na. Narigat sa pay ngagbayad da. Basit lang ti mula iti kamatis. Nalawlawa ti pagmula iti mais kan na duma-duma anateng. Naimimbag pa iti maes, tanangina ti presyo. Hybrid kan lilingtaan ang mais ti imulak. Aywan gaya, kumusta nga Tandanova kan Ellen? Naimbag na pa'y, tan nakaadakdan iti syudad. Awan matiramidin tan iti syudad. Agawit ta adako sa iti probinsya. Santa ka di agpasya? Kakaisuna na kaumay ta dito syudad. Awan na itugot ko nga ado akwartak. Iso nga itong maminsan langan nga umay ta. Kuna dagiti empleyado iti recruitment agency, nalaka ka no lang ipagnada ti papeles ta. Adda pa yan amo ta adagos. Tuwan nga hod. Day talaan, masapol nga agbayad ta iti placement fee. Ay, Juan. Day ta ti dakala problema ta ita, Ellen. Dakala gata ti kasapulan ta. Naimbagkan ka, tada ni anan niya sa pangibagaam. Saan ka di nagkarigan ka? Nakwarta ti problema. Awan parikot.
Mano ka diti masapol mo? Nakautangan dagiti tadakkel ko. Kapilitan nga ni saldada pay lang tisang kabasit at talon da. Kurang pa iti 20,000. Nagdakkelan agatan? Nagninangaro ti placement fee, Darius. Ngam sigurado mat, makapag-abroad kami kininova. Sayang mat nailako da day dyan nuwang ni tatang. Nagagat nga pagtalon day dyan. Agyaman naklaon ay Ananias. No saan nakatinulungan? Saan nagpay ko anak kabahit itik placement fee? Awan na yaman na. Basta para iti arapap mo. Enton sumarunon nga aldaw ti panagluwasyo kini Ellen nga agsubli ijay syudad, no ba? Wala nang. Kat saan kami ton nga agawit pa diti lugar tayo? Ijay ton syudad nga urayan mi ti aldaw apa nag-flight mi. Mailiw ak tulakit tikin kabalasang ka. Ay, saan nakakadi nga itulnog na nanyas? No, makapasyar kayo ijay syudad? Nairanamat nga ado ti trabaho iti talon. Nagsarita da Ellen kan Darius. Makilugan kami iti kotse na, ta adda ka no napatag nga si kasuna ijay syudad. Saan nga rodo na problema ti pagluganan nyo? Madlaw ang napasig launay da Ellen Candarios, ah. Wen, no sa tuma, agatapak pa nga da relasyon da. Naragsak da ngagsarsarita kat. Ay kat, nag-gaasa tan tigayam mo. Uray saan ko man nga aga-broad. Naibaglangin na, tanay pasyar na tapay lang ni Darius dito syudad. Tenton makadanon ta ni Jabrod, trabaho at agos. Makapaapan ti kinaragsak yo. Kasla da relasyon yo. Si Cam. Ay, di tagaya man di opisina at recruitment agency. Agoray ka. Nakarikap mo eh. Ada nakapaskil iti ridaw. Sana po ito na ito eh. Napikit Ala, kasano da ito yan? Numunakat nakabayad ka na. Kawanan, interay da nati kwartata. Kasanon, kababain kini Ananias. Mabayin naklakit di nga agawid di lugar tayo na wamwanda na pikit Awanan ti mabalin ta pa ya. Anya nga ro ti ramiden ta dito syudad. Katang-katang-tang awan ti masno papagturungan ta. Ay, aglisik. Ay, kita ang tinakalugan iti kotse. Ni Darius ti saan. Agturungan dito ayan ta. Ani, kanya tara ramidan nyo. Awan gayam, kaano ti flight yo? Oh, apay. Asaan kayo mata na makatimat? Ne, agkin-kinita kayo matlatan. No ba? Agsangsangit ka. Anya tinapasama? Kababain ko mamamam dito, Darius. Napeke kami. Peke gayam tinagaplayan mi nga agency. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Opisina klaunay. Anay, no ba? Ellen, napayasan kayo mata namang mangan. Abisina. Jack makapangan. Ano nung takdagit itadak ka lang mo. Timayap ti nakaisaldahan ti talon kan nakailakuan ti numi. Pasensya ka lang kuman, Darius. Kasano kumama ka panganak mo at din to ta. Ada ka di may tulong ko? Oh. At titipan nyo, no ba? Ay, yamanak. Sayang na ito in-order ko no saan ang may boss. Ikarigatan nyo timangan. Madamdama, ipasyar kayo. Nainbaglangan takinakuyog da kang imay dito syudad. Awan amumi pagkamangan dito eh. Naimbag ki di ta nairana analabsan kayo. Kasano ko man? Di agkatang-katang kayo dito yung syudad. Inalal daw mo mati malatiw dito ibalay Ananias. Naggadon da ito alamas. Pinakarasak namin ti lungog iti ongto ti talon ko. At ano ti bingay ko?
Nalagip kayo man ang padawatan. Ay kit, agyaman naglaunay barok. Manayon na ito'y alsidaag. Un gayam, kumusta nga tanda Nova kan Ellen? Kaano nga tati flight da? Diyak manam mo barok. Saan da ka nung agawid, ay jayan nga orayan dati pa nag-flight ta. Agsurat tulat ta ni Nova inton makadano ni di abroad. Awan mo't cellphone ko. Madasak tuman nga, iremedyo, nakasunok na awagan. Sige, saan akong ngagbayag na tapno maluto yung rekan. Agyaman na. Talaga mapagdamlamaan ka. Awa, di ka matanagan. Nayunak to, tited cooking ka. Sige. Iawag cooking ka no sa dino ti pagkitanta. Anya? Agawid ka, ijay sibo a lugar yo? Sige. Awan ti problema ijay. Anya? Owan. Mga mabayagak dito yung syudad. Tadyak mapanawan dagiti negosyo. Kanjak mabalin abay-bayan ni Nova. Sige. Bye. Ne. Manipo dimteng tayo dito yung parke. Saan kayo pa yung matimtimak? Anya? Anya ti plano yo? Kas nadyak ka ba ilan tagpiyag dito syudad? Kastama ti konkonak edi nabitak pa dito yung Manila. Inot anerwam ko ti bagay. Aging ga nadaan iti bukod ko ang negosyo. Kapilitan nga kami da kiji lugar mi Diyak ano mo kasano ilawlawag ko kadagiti dadapkar mo tinapasama. Masya ng katakwada. Kat siga ano ba? Mabain na nga gawit iti lugar mi Darius. Katawaan daklakit na maamuan daan na pekiak. Itapay lang, kas na makit-kita kung ti panangumumsida kanyak. Kas lay bagbagada, gunggunam, ambisyosa ka ngamin, kas na kungkunadan. Agsangit ka man na Nova. Ay, Ellen, alaan mo ni ti kotse ti tisyo. Dahito ti tulbag. Nova, no agawid ni Ellen. Maamwandan tumot laeng anapeke ka. Umay kayo, dumanon kayo. Agmay sakit a ditoy, nagbakasyon ti katulong ko Leyte. Ay, nagkalagayan dahil ti balay mo, Darius. Nakapagpag ng kan. Nagpinintas dito unag. Agkakangina na kitalikawan. Kastuyan ti kinabaknang ni Darius. Wow! Naglukmag nagitiso pa. Naglamis dito unag. Sige, agtugtugaw kayo pa ilaang. Tamang isagana ka ti pagpalamiis tayo. Anya ti kayo ti ameriendaan? Agyaman kami langan. Nabasok kami pa ni Ellen. No ba, nakaliliday mo ng tilangham. Madadaal ti kinapintas mo. Maawatan ka. No anya ti marikrik na. Nakagasgasat ka, Darius. Nakaadayukan. Idinto ta na mula ang di panagbiag medyo probinsya. San ka din ang mabaliwan pa iti pangadang mo, Ellen? Adaw mo awag iti cellphone mo, ang mga nun ananyas. Sumbata mon ano ba? Hello? Ay, makonsensya ak. Pakawanan naklakuman ni Kumusta kayo Ananias. ka ni Ellen? Nakaawag ka, kaamag kumati ka sa sadyo. Saan na kami pakadanagan ka ni Ellen? Nakagtan kami anasayaan dito syudad. Kaano ti flight yo? Ay, kasanungatan. Panyat ibagak ka ni Ananias. Jack pa'y amo. Agsubli kami tupay di opisina nagaplayan minton bigat. No saan kan nga agawid pa eh? Do atawan nga aguray akit ipanagawid mo. Aganos kalatan. Ang no saan ka makauray? Mawatan ka. Anya ti sasawa mo? Ay ayatin ka unay. Ket nakasagana at nga giptor. Giptor at ti iliw ko. Aguray ak. Anya ka tinday ta nga ibang bagam kanyak. Wan gayam. Ikumusta na tulangan kininanang ha? Ibagam kan ko na nga awan pakadanagan na kanyak. Sige. Sige, bye. Diyos ko. Pagawan naglakuman ni nanang. Diyan ka muna kaano kami nga kita.
Diyak matamu na niya ti agur-uray agasat ko dito yung syudad. Kalkalpas ko laan nga ng rabi ibarok. Ay, no nasapsapa kala ko maadimta. Amo kang ikawa kayo na. Narigat nagmay sa. Ay, Bangayam. Naawagak ni Nova itay. Ay, kumusta da kanumot kini Ellen? Nasayap na kanumay. Ngam saan na nga mo no kaano ti flight da. Agsublida kanupay itinagaplayan da inton bigat. Kunak manudan da ninti flight da. Gawid da kam nung pag-around. Saan ka nun, nana? Itay nalpas kami ang nagsarita. Intex na abaliwan da kanun ti agpa-medical exam. Ijay ka nun nga orayan da ti flight da. Saan yun nga urayan ti ipapanaw ti bus nagluganak? Panahon daklatan. Ama nga na mabalin mo pa'y abaliwan ti pangedeng mo, Ellen. Agsapol talangan iti trabaho ta dito syudad. Agpatulong ta kini Darius. Saan nga agpalo ti panunot ko no ba? Diyak ka ba ilanan tagbiag dito syudad? Ngam, nakababain no agawid ka. Basta na nagtulag iti dayta ba? Saan ka di? Impambar ko kadag iti dadakkel ko. Asa anak-anak ka pa sa iti eksamen. Tada sakit ko. Ngam nakasalsalon at kamat. Apay, saan ka kadya maasyan kadag iti dadakkel mo nga alilawam? Mga no damagan dan tupay, no, ayan nga rod tay kwarta, mapinagbayad mo. Siya kung ti makamoy ti dayta banag no ba? Ay, nalupoy kayam ti pakinakam mo, Ellen. Ngam no siyak, saan na ka maawanan iti namnama? Makaabrodak tumatlaang. Makaanayin ti na minsan apan nakaalilaw ko, no ba? Tiyak kaya na maulit. Tama nga no nasaksakit pa iti lakamag. Angan anat ka, kabayatan ti kaadam dito yung syudad. Manipod itay simiplot iti panunot ka ni Nova. Alimbasagan ak batal. Tuatawa na saan kami ngagkita. Napaot una dito apanawan na panaguray. Makapagibturak matkit di. Oray saan ko man na nakabron. Kabaala kabiyagan. No manungot ko man ngagkasar kami. Saan ko mat na mababalaw. Tadabukod na nga arapaap. Kaasimat ni Nana Felisa. No saan na amay paayal ni tinamay. Sa balin sa mo ti imayan ta, Darius. Sana dito ti balay mo. Kukuwak mo't ladag ito'y agaabay nga apartment. Bakante ti maysa, ti takang naed kabayatan ti kaadam dito syudad. Umay kan, dumsagtan. Darius, talaga kaya mabaknang kan. No ba, awan ko man ti sa pulak. Nagbaligi ako na iti arapaap ko. Asawa laang ang tikuran. Kunak mo arman na ni Ellen. Nabaknang ka talagang, Darius. Adulakit iti babalasa nga agtuyos kan ka. Sa anak na ta nagbildot iti panagkita. Sa anak ba't na agar-arapahap ti kunak? Kunak tupay ka. Ni Ellen. Nakita na kon. Kamakama ka. Ellen, mapit lang. Ananyas! Kunak man saan kayo nga gawin? Kadwam ka din ni Nova? Siyaklaan, saan ako niya agtuloy nga abroad pa eh. Ngamin, saan ako nakapasay ti examen. Kunak man nakabayad ka ni ti placement fee. Di pa kat sayang Mapasublik tumad lang, Ananyas. Sige, baliwan tantulangan ti agsarita. Kanin, nabanog kin na puyatan ak namin na nagbiyahe. O sige, pasyaran kan tuwinton rabi. Namnamaklat tanti ayaw dito balay, Nana Felisa. Amo ka na idano natagos ka da kayo ni Ananyas, di pa nakakita na kanya. Saan kayo kanuunay ang nakapagsarita? So nga, imayak makidamat. Kasi tinaibagakon kini Ananyas. Saan ako niya agtuloy nga abroad. Gaputa siyak nakapasay ti eksamen. Ket kasano nga rudan ni Nova? Awan ti rumbang apagdanagan nyo kankwana, Nana. Ada ni Nova iti nasayata kasasaad. Urayan na laangan ti panag-flight na. Ay, pagawanan ta ko may ti panagulpot ko, Diyos ko.
Sige, sa anak garudan ngagbayagpay. No, umawag to ni Nobakan ka. Pakaamon nagtukumano niya ti madamag may panggapkan ko ana. Agyaman nagtamom tinsong-sungbat mo, Ellen. Masapol nga ngagtalinaad, ti panlimad taapan nakapeke. Hindi mo laam mo, no ba? Makunkonsen siya, kiti panagalbod ko kininanang mo. Mabahinag. Ay, kakaasya ka nang iparang ka dagiti mata. Agkayem ta, Ellen. Kat amok, mapagtalkan ka. Bukod mo ti problema. Sa bali mo ti problema, kiti kasasahad ko, okay? Saan na kumakabura, ha? Awan ti amok agapuna, nga ginurata. Ad-ada ka sa pulak ti panakaawat mo. Ayun kayam, inkari ni Darius nga isarag na iti trabaho. Kat no makapagpampanunot ka, mabalin na kamot nga isarag. Dalpas matlaangan ana ang lilaw ta. Kaya kundi ang naagdi di probinsya. Ay, saan ta kami ngagpaday ti arapa apelet? Sige, saklatan ti umawag no da kayat kung ibagakan ka, ha? Akong ti makaammo ngagbayad iti merienda ta. Kumusta gayon ti trabaho? Nasayat nga, Darius. Agyaman unay kan ka, ha? Dakkelin ti utang ko na imbagan hakam. Saan mo na panunutan day ta? No ada problema mi ti trabaho. Ibagam lang kanya. Amok ti aking kuka dito nang isir kaking ka. Sapay ko mga maawatan. No apay asanak pa makabayad iti kaserak. Saan mo na panunutan day ta? Aking gangada ka dito yung syudad. Agnaad ka itinted ko apag kasiraam. Agyaman naklaunay ka dagiti ipapay mo akin na imbag kanyak, Darius. Bayam, inton makaurnungak. Agabrudak matlaan. Barang makaurnungak iti pagabrud ko. Nasuro ka na makalawas. Manipod dimtang ni Ellen. Mailiwak unan ka ni Nova. Kumusta ka tan? Hindi inawaga kita na minsan. Sana simong ba? At dangatan iti abroad. Labasan ka pa'y barog. Nana, papanan nyo ka di? Mapanak ko mamangibaga iti kwarta kinina na udtes. Naimbagday jay ta nalakalaang akasarsarita. Saklangan ti mang pabulod ka na kayo ti kwarta. Sumurot kayo iti balay. Kababain pa'y ka barog. Awanan yaman na nana. At dalakit di. Saan kong ipailam ka na kayo? Agpasyal to pa'y lang dito parke. Madamdaman ng tulot ka. Apay, agaplay ka pa'y lang agabron. Kuma, sakbay amaamuan da di purok men api kami kini Ellen. Diyan kayat di may babain, Darius. Nagloko lakat gaminin da di ang agaplayan nyo. Arapa ako ang maipayan ni nanang iti pagnamayan. No ba, aday bagaking ka. Saan mo kumapanunutan agon kundawayan ka? Kabailan ka ngay paayan iti namaay. Anya ti kayat mo asawan, Darius. Kunak man no ni Ellen. Da kayo ti adang kasingad kini Ellen. Nakayawan na kiti kinapintas mo no ba? Agayan ayat kayo gaya man kini Ananias. Isumat. Amo nga dan ka ayan-ayat ko. Iso asan ang mabali na makirelasyonak kan ka. Agparangak no kwan ang napapaunay ang babae. Panunuto man na yung bag. No asino ti rumbang nga ayatam. Anyan to ti agbalin amasakbayam kini Ananias. Nakita mo kasano ti kinabaknang ko. Darius, Sige, saan ka pilitan na mga klon iti panagayat ko? Ikan nakit igundaway. Saan kantong agpapawi? pangasim. Di mo ko mariribukan ti panunot ko. Bigbigak nagiti na ipaay mo kanya ka kinaimbag. Nga, bay anak ko mapailaang, Darius. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Saan ka di pa yung nagsurat ni Nova kada kayo, nana? Dak mat maawagan ang ti cellphone na. Ang mga nuan niya, amat na tinapasamak na. Ti pampanunutay. Ang mga no saan na mausar ti numero ti cellphone na iti abroad. So hadyak maawagan. Anya nga paison tinapagtagnan. Noon nakatayab matlaang nga. Kasaritak tuman ni Ellen. Ay, wun nga paiso. No, jak lamauray nga ang surat ni Nova. Agpakuyog ag kinielen ta sa pulen mitibalasan ko ijay syudad. Apmok nga agpada tayo mariribukan namang pampanunot. Noon niya ti kasasaan ni Nova, nana. Noon niya nga minti nakapampanutan na anagabro. Dahito ilang arudin mariribukan ta tao. Taas saan ama sinuno. Noon niya tinapagtangan ni Nova. Pangasim ka di Ellen. Saan ka makaturturog amang pampanunot kininova. Tandi matlag suratan. Ha? Kasano tayo yan? No, kas kadingawan ti mauray ko asurat na. Amang ano, mabalin ako yugan na. Ta sa pulin ta ni Nova iti syudad. Ha? Ay, tayo yan. Kasano tayo yan? Ay kata, apay adilang suratan. Mga numakumikom iti trabaho na nana. Dahil talang ti maipadamag ko kada kayo. Tsak mo't maawagan na. Mga no nagsukat iti numero na. Day tama ti atap ni Ananias. Di kay kadi unay madanagan kin ni Nova. Urayan nyo latang agsurat kada kayo, nana. Naimbag mo't ni Darius. Nasaya ati aming ipagpakita na kanyak. No manukot ak ama kirelasyon kan kwa na. Amo ngang namayak. Ngam kasano ni Ananias. Amo ngay ayadan nakunay. Mariribo kanak. Jak amo ti aramitek. Hello? Naimbag ka sinong bata madagos ti awag ko, Nova. Agpadan nga agbalaw da Ananias kan Nana Felisa. Pangasim, Ellen. Laglagi pam ti karim kanyak. Masapul asaan da amamuan nga daak pailaang dito syudad. Agur-uray ni nanang mo, ti pa nagsurat mo kan kuana. Ay na, mas asya naklaunayin kan kuana, Nova. Kung konsensyaan na ka di? Uy ha, saan ko anagayatan dito anapasamak, Ellen? Maawatak ti marikrignam. Uray siya. Ay, makasangit ako matamang pampanong mo titi kasasaad mo. Diyak kaya't ngay ayan ti gasat ko, Ellen. O sige, bye. Ay, uray anyak mapaspasamak. Masapula matong palti arapa ako. Diyak iturok ama pa ayak. Kaya manak na oray kumutlangan tawag mo, Nova. Agpada kami kanina ng mamadantanagan. Noon nyakit din tinapasamak mo. Awan tirong pa nga pakadanagan yung kanyak, Ananias. Ada akit tinasayata ka sa saan. Nasayat no kasta. Mailiwak una yan kan ka. Ananias, saan ka kumamakpaklaan? Di mo namnamaan ngayon ton agkita ta. Siyak tupay lahan, di ka ayan-ayan mo. Anyat kayat mo asawin. Lipatin na kun. Apayakid daw malipatin kan. Saan nakatin nga ay-ayatan? Sakbaya pimanaw ka, nagtulag ta. Makauray kiti panagsublim. Awanan tinas ka na subyanta, Ananias. Nawaya ka na sumapuli ti sa bani. Awanan ti ilawlawag kapay kan ka. Bye. Hello. Lidap na ti cellphone na. Apaya kasti tinagbali na pangnagdeng na. Awan amok abasol ko kenkwana. Tsak pag-arupan. Aga po iti panagabrod na. Isumat ti panakapukaw ko kenkwana. Anyan anagulpit ti gasat. Kasanupay ita.
Anya pa ti serbi ti panagagawak para iti masakbayan mi. Napukaw ko ni Nova. Nasakit mo, tiriknak. Imamok ang adada pa yan napasakit ak tiriknan ni Ananias. Inayat ko matitinapod no. Nalapit. Sana na kami tinaykari iti tungkal maysa. Nilaang Darius tinamnamag ang makaipaay ti harapaap ko. Kat amok. Naragsakak to iti danana. Naragsak to ti ayan-ayat mi. Gyaman na klaunay Nova. Saan ka nagbintot iti pangadang mo? Awan ti pagbabawiyam ng inaklon mo ti panagayat ko. Sapay ko, ma. Ada ka ti panagduhaduam? Mabita. Ni Ananias ka di pa ilang ti ayatam? Sakbay nga inaklon ko ti panagayat mo. Insina ko niya, Ananias. Tasaan amabalin at dua kayo akaayan-ayat ko. Among tinagpili. Rumbang asak ti ayatam Nova. Sak ti makaipaay iti pakaragsakam. Si kalaang matinamnamaag tapno matungpal lagi ti arapaap ko, Darius. Ay, siyempre, bakna nga. Agbiag ka, ana sa lewanwan iti din na. Darius, ada ko makitawagan ka. Mabalin nga, agpatingga talaang pay iti panagayan-ayat. Sige, awan ti problema iti dayta. Nalpas kami na nagsarita ka ni Nova, nana. Awan ti rin mga pagtinagan nyo kan ko, ana. Ay, kat nagsaya atan no kas tabarok. Ang apay adi nagsurat kanya. Mabayag ka noon na iti surat. Awagan lang to kanulatan ni Ellen tapno makapagsarita kayo. Awan mat ngamin ti cellphone ko, apangawagan na kumakanyak. Wano, siyak ti umawa. Sa jakmat among aramatan ti cellphone. Nalakala nga masursuro. Ikatangan na kayon to siguro. Bayadan na pa ay dagiti nagastos na iti panagabrod na. So, di pala siguro makapagpawit iti kwarta kanya. Kanya? Gamapay akas tamatan ginagbalin apang ngadang ni Nova. Yak maawatan. Nuhapaya kas niya ti pangadeng na. Maawatak mo niya ti Marikritnam. Amok nga'y ayatam ni Nova. Amok ka di dahi ni Nana Felisa? Jak impadlaw analidayak. Saan arumbay nga may ramraman pa Kasaritak tuman ni Nova. Agyaman na. Ang mga nuda kayo mat nga gayam tagin Nora. Saan mat siguro, Ananias? Saan aday taba nagtidimi pagkinaawatan? Nasaya at ti panaggayam mi. Nagipulong gayam ni Ananias kan ka, Ellen? Ay, palputan naglagit iti kayam ko. Lukas ano ti panagatigtok ni Ananias? Adadapay kanyak, Nova. Papay. Diyak kayat ni Ananias ti sawir ko iti rapaap ko. Iso na say sayat lang nga nawaya-wayaan mi ti tunggal maysa. Saan ka maawatan? Wen gayam, akit kita kayo kadi pailaang kini Darius? Ha? Nabayagan na saan kami nakita? Ay, latingitak. Nagulputa kon. Ellen, apay adam-damagam ti kasjay. Saan pa yamin anagawid iti lugar tayo? Di ka la pinampanunutan ni Ananias. Isupay tinaggastos iti panagabrod mo. Saan ko akinid daw kini Ananias sa tulungan nak, Ellen? Iso tinagpilit. Iso tinagpursiki. Saan ko mamadanagan? Gaputa agbayad akto. Ni Darius. Malipod iti nagkukuyog na kadanova kan Ellen anapan iti syudad. Itaman langan nga gawid ito'y. Dayta. Ananias! Kumusta ti biyag dito probinsya, ha? Naringat lata.
Awan nagbaliwan na. Ano usap Tay kunada nga rod. Dagiti mannalon ti duri ti pagilian. Pudno ti ko na. No awan kami aman nalon, awan mo't bagas agatangan dagiti babaknak. Ne. Abayan naliday ka, Ananias. Di nakla matultulad na naragsak. Bueno, kasapula, iti kwarta. Ang tadyak maawatan arit na. Iti panagis-isam ni Darius. Nakapasyar ka man dito balay, Darius. Anya ka dito maipay ko. Ang mga nagbidot ka ti maya. Talaga ada kayo ti kagarak, nana. Kastoy nay, nakita kami kininobay di Hong Kong. Anya? Taltalik mo kay Barok. Sa bali lang agpayso ti bagnangan niya. Naimbag man ta, nagkita kayo iti balasang ko. Kaya't kung nga idanon ti panang kumusta na kada kayo. Yan, impawit naman ti kwarta, para kada kayo. Ito'y nanang. Ay, tagi, manaklaunay Pasensyaan nyo ka nun, no day tapay lang ti may pawit na kada kayo. Ado ka nung amin ti nasken abayadan na. Maawatak dayta. Pasig nga inutang ti ginastos na nag-abroad. Ni Ananias pa diti nagbayad iti placement pina. Anya? Sa kasjay mo't na nagsinadan. Iso mabainag unay kini Ananias. Kasta aya. Awan mo tinibagbagan ni Nova, may panggap iti dayta badag. Sana balin? Personal dayta biyag na. Saan mo't anapaw ti panagsarita mi? Agyaman ang manan iti daytoy, Darius. Okay, sige nga raw nanang. Di ako nagbayag. Adupay ngamin, di ba pa na? Ado man ti bunga iti mulak iti bangkag na. Isungin lakaman kayo. Ananias. Oh, kaslagtok yan kayo amang hawat karagitoy. Kuwang may. Mabainag launay ken ka. Kalpasan ti nagtungpalan ti relasyon nyo kininova. Saan na rin bangiramraman kayo? Nasakta na kiti panangisinan ni Nova kanya. Sa anak agumura ken kwa na. Talaga anasimpat ka, Ananias. Agyaman saan ka nagbalbaliw. Ay, uwan kayang. Nagkita ka no da Darius ken Nova ijay Hong Kong. Ada impawit na para kanyak. Anya? Naikaglismat ang tinila. Kabapain-pain kan ka. Saan pa'y anabayadan ni Nova ti utang na kan ka? Saan nyo na panunutan na dyan, Ana? Saan ko asingiran ni Nova? Yoray nakiwin na suwas kanyak, ajak maawatan tiga puna. Anya ti kunam, Ananias? Nagkita da Darius kin Nova iti Hong Kong kat nagpawit iti kwarta para kin ni Nana Felisa? Oh, apay anak laat kay ti dayta. Ha? Ay, kwa. Ay, pailaw anak tulangatan amang ibaga kin ni Ananias ti putno. Panagkunak, saan mo ta nakaskas daaw nung nakapasyar ni Darius iti Hong Kong? Baknangan na di akalugaran tayo. Talaga abaknangan ni Darius. Nagdakkel di balay na iti syudad. Nakapasyar kayo gayam iti balay na. Gasat lati gasat ako nada. No pa'y narigat ti biyag ti manalon. Naragsakak lat tamat. Talaga nga awagan ka kuma Ellen. Takumusta at ni Nanang. Mailiwak unahin kin ko anang. Anya nga rod. Inawagan ka. Tanakigtutak itinaamok kini Ananias. Imbaga ka no ni Nana Felisa kan kuana, nagkita kayo kini Darius iji Hong Kong. Ha? Apay nga narami ni Darius ti Kasjay? Nagigtutan. Kasano kuma nagkita kayo iji Hong Kong kini Darius? Idinto tamok nga. Oops. Saan mo nga ituloy, Ellen? Nova, kunam asaan kayo nagkita kini Darius? Apay nga inigkan na iti kwarta ni nanag mo. Kat pinagparang na nagpawit ka kan kuana. Ay, dimtangan ni Darius. Sige, baliwan na tatek sarita. Bye. Apay nga inidop mo ti cellphone mo itay simang batak. Asino da jay kinasarita mo? Kwa, ni Ellen dayjay. Nagulbuda kami kan kuha na. Apay makaungat ka. Olbod! Agpudno ka. Ni Ananias day jay anja! Pangasim, ibatan lang Darius.
Darius. Apay asaktan nakmatan. Di na ka di ayayatan. Sung batam ti saludsod ko! Isuka di tinawagam! Isuka di pa'y laang ti ayatam! Ah! Anay ko. Tinungpanak. Tsaklin pagarot maramidam ti kastoy kanyak. Naranggas ka mat gayam, Darius. Anya pa'y laang ti kayat mo. Inpaay ko amin king ka. Anya ko mati maghanap mo iti dayja lalaki. Saan na ni Ananias sinawagak? Ni Ellen. Ulpod! Nupod no ani Ellen dayjay. Apay nga inadap mo! Kaputa dyan kayat nga agatap may papan ka data. Mabalin mo kita ang call register ti cellphone ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Ato ko mga pag bakit kinitong di cellphone mo. Basta liklikan na ti pa nagpao, ti pa nagsarita ni. Parparik na kanyak nga tayo limat na. Ang nakumatay, chay. Ellen, papanam ka day. Napilisa ti masapat ko. Ay, umayak ko maiji balayo, nana. Naamok ngamin ka, kinianan niya sa nagpawit ka no ni Nova kin ni Darius iti kwarta para kada kayaw. Dumaanon ka iji balay tapno, nasasaya at ti panagsarita ta, Ellen. Nakigtutag nga ron balasang ko. Saan asigaon nga umay ni Darius dito balay? Nagkita da ka no kini Nova ije Hong Kong, napanda ije Hawaii. Talaga mamati ni Nana Pilisa nga da ije abroad ni Nova. Ay, kuha nana. Kalpasan anak kapagsarita kami kini Ananias, napanakadagos iti balay da Darius, nagsubli ka nun ije Manila. Saan kayo gaya man nagkita? Kunak man nung agar-aram kan kabalasang ka. Agpaspasyar idi kanyak. Saan nga agar-aram kanyak, nana? Nabayagan as di kam nagkita. Ay, inawagak ni Nova. Saan nagpaot ti pa nagsarita, may? Intun maminsan nga awagan na ka. O may kanto ije balay tapno makasaritak man. Uray apagbiit laang, Ellen. Kasla ka ano lang, idi nagpatraktor ka. Dadagkal gaya man nagitimulam ama es. Nakaparpartak na ro dagiti pasamak, Nana Felisa. Sige, mangmuras kayo dita kamatis. Mamit lang, tayalaan kayo ti sariping dagiti mula kabawang. Nagadupay abunga dagiti mulam akardes ana intar iti igit kitambak. May ima sa mapakpat na kita. Tulungan kayo magpuros. Hirapin ko, kabayatan ti panangruot ko iti kanan dagiti kalding ko. Mabainak launay kagana niyas. Ang sapay ko ma, agbalbaliw tumatlaang ti panunot ni Nova. Papanam, amok nga awan trabaho. Ada ko malahamapan ko gatangan. Ngam gaputada ka, sana ko nagtuloy. Dumanon ka. Daytoy tilaglagi pom Nova. Jak kayat nga agpastrak ka iti uray asino ditan. Kunam nga ta ajak ammo nga ado ti agduyos king ka iti pangpanggadam. San kumamat akas na kababati pa nagkitam kanyak, Darius? Nagawit ka kaya medyo probinsya? Apay, masapul ka di ngagpakadak king ka. Apay nga inaramit mo ti Kasyay. Pinagparang mo ka ni Nanang at daak iti Hong Kong. Saan mo pa'y akayat? Kayat mo ka di ang maibabayin kay lugar nyo. Kayat mo nga ibagadaking ka. Gunggunam! Ambisyosa! Pangasin. Apay nagbalit ka mo ito nakastoy, Darius. Kunak no na yung bagkaatao. Apay apas pasakit at nakmat. Ang dalakit di limlimod ni Nobak niya. Panagkunat. Magkikita tan kini Darius sa Manila. Nga to Darius ti kapunan no apay anak isina ti gayem ko kini Ananias. San pailangan ipagpakam mo kini Ananias dayto.
Aging ga iti saan ko ang panagnagan kay amin. Ellen? Nga na, yes. Agluwas sa kamapan iti Manila. Diyak ipagpakama kan kwa na. Awan mo tiga pinagpakada kan kwa na. Naibaga ni Nana Felisa kanyak iti nagkita kami iti talon. Napan nga kanumot iti balay na. Ket ninovat yan adda nagsarsaritaan niyo. Ananyas, aging ga kadiita. Ay ayatampay lang ni Nova. Ah, Amo, sana kas ka rin na amalipatam. pudno ta. Nilang novat inayat ko. Nalidayanak iti kalat apan nakisina na kanyak. Adyak mo't maawatan no niya ti pudno agapuna. Lupay, jak namnamayan ngagsinobyan kami pa'y. Sana kas ka rin na amalipata. Magpayag pwede pa nagsirita mi. Amangan mo mailaw, anak ko. Kuna ni Nani Felisa, agar-aram kanuken kanitaryos. Ala, pada kailangan kin ni Nana. Pinaspasyar na nagpaiso ni Darius, idi. Kas may salaang agayam, ti pangibilbilangan na kanyak, ananyas. Agbabawi ako, anak ayan-ayat kin ni Darius. Pamarang lagayam, ti kinaimbag nga ipakpakita na kanyak. Nakarangrangkas. Italama amiris ko. Saan ko maarumbang anak isina akan ni Ananias? Kapulahan ka ni Darius. Awan kayam sirbit ti kinaambisyosak. Awan. Kapoy ti harapaap ko. Nailaw anak kon ka ni Darius. Diyak muna ka sa nga makarupatak pa ikan ko na. Saan ko anawagan ni Glande? Nyaki din dinapasamak na. O sige. Mapan ka, higilay ti alugar na. Pakamuan nak to. Sige, bye. Masino tayo chay abilante? Masino tayo chay? Dagkaya matirwar di tataw. Saan ko nga ipadlaw nagsangitang? Nagkapuak iti pangpanggadam. Saan ka kano simrag? Madmadi nga minti magpagik. Amanga no agpampambar ka la. Saan mo apadpadasan ti mangloko kanyak no ba? Maamwak laeng nga adda sa bali alalaki iti biyag mo. Asim, sana gaput ambisyosak. Kat kastamatan ka ba pati pagkitaam kanyak, Darius? Daytoy ti laglagi pa. Saan kanton a makasarak iti kas kanyak? Saklaan ti makaipaay iti pagnamayam. Lining tak, day diin padawat mo abagas ti balangkoy, ananyas. Iso ti pagsangwan ta merienda ay. Kaslasanak pa palpaan. Handa kami nagisulsur iti ipon. Binatang ko na, noray nangina. Manalon ka ngagpaiso, ananyas. Saan mo amarik na tiriga? Kung kayam, sa balit malagip ko na. Saan ka di nagpakada-kada kayo ni Ellen? Naggapo aki di balay na, kat nagluwas ka no idirabi anak pa ni di syudad. Nabayagan, day di na uli pa nagkita me. Amang ano matukutan dito ay probinsya kat nagsapol iti trabaho na iti syudad. Awan mo't nadakamat nagiti kabalay na, noon niya't gagara na iti syudad. Ay, tantami, akit tinayaw awan. Naimbat na natuntunak matlang na iti balay ni Darius. Wow, talaga pakna. Nagdakal kan magpintas di balay na. Ay, tsaka ba't kiti mababalaw ni Nuba no kas pangarigan? Apay nga tanga iti nagsaludsudak kadag iti kaaruba. Kasla, likliklikan dapat. Hindi pa. Nagriringan ti cellphone ni Nova. Hello? Nova, kaya't kung agkita ta. Ha? Ada kita dito syudad. Ibagam ko man sa dino ti pakakitaakan ka. Nagpasyar ka dito syudad, wano? Rinantam, akayat nakamakasarita. Adaak dito'y trabaho. Uray ka malpas si trabaho. Pangasim. Agkita ta ko Nova.
Klas a restaurant dito yung mayanta. Nagadupay din order mo. Kakalsaki iti sweldo ma. Mangantakit din. Oray na pe kita iti panagabrod ta. Nasaya ti biyag ko dito syudad. Gapo kini Darius? Ellen, akatapsan kanyak ti kayom ko. Ibagak ti pudno. Sa bali ti simniplot iti panunot ko, idi napan ni Darius ijayan ni nanang mo. Kat imbaga na nagkita kayo iji Hong Kong. Ellen, saan nakadakas sa babae? Dakas ka diti akarapaap? Amom Nova, makit-kitak ti kinaliday mo. At dalaki tinadagsa na problema. Awan sa bali ang makatulong kanyang, no saan asyak anasingat agayem mo. Pangasim, saan na ko maapagilimutan? Ay, ito kalaunay, no? Nakirot ti panangarahop na kanyak. Kasla, jakon kabalan. Apel nga indronak. Anya ko matidaks na no agin nagagta. Kat agayan ayata. Oray man kat no. Nakasagana ka mangi kasaking gano ba? Nakalukat ti tawa. Kababay na da makakita ka data. Sige, mabit lang. Kaslada nakita ka man or bayan. Agore ka. Kasla, anday narikap ni Darius iti sikat na. Anday sa likat na. Nariknap nga na natang kanabanag itilingat tinapos ko na jacket na. Diyos ko. Asino nga taday dyan nakita na? Kasano no nalimod at sinurot na kami ni Ellen. Nakita nanti. Oh, Diyos ko. Saan ko ma? Taluntong nal daw manipon naglos ni Ellen ang napanlilisyodan. Saan ka lupay asimbang pa? Apay nga taakas ti marikrik na. Mailiwak nga takin ko na. Saan? Ay ayatag pa lang ni Nova. Kat awan plano ka mang lipat kan ko na. Awagak man kat ni Ellen. Hello? Nakaawag ka, Mat? Ananyas? Naamwak iti pamilyam anapan kalita syudad. Naumakansan iti kinakurapay iti probinsya. Adala na patag nga inasikasok dito eh. Agawid ak tumad lang. Diyak may iba no kaanong agawid ah. Saan mo tungarot alip-lipatan di sarabok Day talaga anyam. Anya tiket mo sa Rabaw? Agang hangawak laeng. Ipay-ipay sumuteng. Nagpintas nga tapagpasyaran dita syudad na niya, Ellen. No, dayjay ang kinabayagan ni Ellen ijay Manila ananyas. Ang mga no, nakasara ka niti pagtrabahuan na. Adala ka rin napatag ang kinagara na ijay syudad na na. Amok pa yan na niya dayjay. Jakmatan sinaludsod. Nagbakasyon lang at ang araw. Di namat na ibaga, no? Kano nga agawid dito probinsya? No, naamuam ko maidi ang nagluwas. Kimuyog ka kumatam no, nakapasyar ka mo ti dyan. Jak mapanawan ng iti trabaho iti talon na. Sana mauawan ti trabaho ijay. Kaya, kumusta nga rod ti presyo ti irek? Problema pa lang, aging nga ita. Plano nga ipabayo lagi tinabat-bati nga Eric. Tanangin nga nalabasit na ilakok kabagas. Naklano ni Darius. Ellen, adda ka pa nagam dito syudad? Ako ka. Kasano ang natuntunam dito eh? Sinurot na katay dinalimutan niya. Saan na ka di pastrikan? Oh my God, sumul ka. Agyaman ha? Ko ha? Mabutan ka kadi ang madanon nakditi boarding house mo, mangi Darius? Ha? Saan ka na makapagulbod kanyak? Nakita ko ti pamanagnak nga da relasyon nyo. Anya ita. Ibagam ka di nga ambisyosa hak. Mababalaw na ka di, Ellen. Maawatan ka. Di pa kasta awak lang.
No apay analipatam adagos ni Ananias. Gapoy ti kinaimbag ni Darius kanyak. Adun tinaipa ay naapag nam ayak, Ellen. Ngam, uray no kasta, saan kami pahingagdandan na kasagasawa? Noy, ayatan nyo titunggal maysa. Anya ko mati makaigawid kada kayong agkasar. Manmano ti kastoy agasat. Nova. Ellen, sige, saan ako niyang bayag? Mapanakon, Nova. Darius, nabartig ka na. Ang mga nasan mo amayawit tabagim. Ang mga dumadisgrasya ka, si babartig ka ngagmaneho. Wah! Abay, kayat mo kante, amabarta ka? Amok! Ay ayatam paylaang ni Ananias. Katpanggap mo asablianan niya. Amok! Ati kinabaknang kula ang tikinamat mo kanya. Saan na po na tayo, Darius? Uray man kat nga umianak dito'y. Kukwak mo dito'y. Ala, may kantentan maturok. Darius, pangasim. Saan mo nga ituloy di pang panunood ang maramida? Adon tinagastos ko ging kano ba? Anya ti kayat mo asawan? Agasawatan tumutlaang iti pagtungpalan. Iso asan kan ngagkadkad bay. Pangasim, saan nakagundawayan? Anya agundawing ibagbagam. Welo, dayjay kadipay laang Ananias ti pampanunotam, ha? Anay ko. Apay kasto'y matandar aramidam kanyak. Patayan na klagan, Darius. Kaya't mo apatayon ka! Anay ko. Salbag, paisamag na ito yung estorbo. Hello! Ha? Anya? Natiliwan eh. Saan? Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Apay nga tang alimbasagan ak. Sana mapunas iti panunot ko ni Nova. Uray insinanak, adya ka mo tipod na agapuna. Ay ayatek pa'y laeng. Kumusta nga tan? Apay akasto iti panagtibayok. Agar-arapa apak ka di. Kasla makitkitak ti rupa na anandigo si Tilwa. Ken agdardara na iti bibig na. Anda ka manan, Ellen? Agluluwa ka. Agpudno ka man kanyak, Nova. Kapkabila nakakati ni Darius. Dumanon ka. Nova, di ka pa'y naagawid in probinsya. Takas nagparparik na kanyak. Dandali, sana ko na makaibtur, Ellen. Tiyan mo, nasaya at tao ni Darius. Naranggas gayang. Sige, sangit mo lang. Dahito'y tinaganap ko. Nangatuunay ti arap-aap ko. Nagba nagkakastoy ka po iti arap-aap. Nurang ranggasan na kamatlaang ni Darius. Pwede mo pa ilang panawan. Mabutay nga ak. Ang mga nusurutin na kanya ilokos. Pampanunutam ka di pa lang, di pa nakaibabain mo. Mabutbuta ka di mabalin ang mapasamak ka. Nulibasak ni Darius. Sigurado asurutin na kanya ilokos. Kat irabraman na lakit din ni Nanang. Ni Ellen natin umawawag. Apay nga taasaan palang agawid. Hello? Ananias, imbagtasin mong ba't ka adagos? Kasapulak itulong mo. Kaya nga, agda kalidakas na napasamakin ka.
Ang kasano atulugan ka kat nagadayo di ta syudad. Saan asyak tinaisagmak? Saan ka amaawatan? Inton makadanon ka dito syudad. Ilawlawag ko na imbag ti amin kan ka. Tungag ka iti bagak ananyas. Sabtan ka iti terminal ti bus a pagluganan. Talaga saan ka amaawatan? Angam sige, danunan ka di ta syudad. Manyan tinapasama kit inuwan. Kay pa'y nga urayak ti awak na. Agaluwat tayo di aglande. No isagmak na. Yan, diyak kaya ti mabalon. Ngam sa di no ti paglimpang. Ang mga numatuntuntak iti probinsya. Ha? Neno ba? Itugot ko iti paglimpang. Ti may sa asalton ko. Masapul nga agtignayak sakbay amalataw ti amin. Naamuak iti kasinsin mo anapang ka ijay kabisera ananyas. Agluwas kang samat. Kalpasan ang naawagan nak ni Ellen. Napanak nagpariserbi ti pagtugawa kiti boss. Daw asan daklat na ni tawitin siya. Mapan mo danonan ni Ellen ijay syudad. Agpatpatulong. Dinamot inlawlawag no apay akasapulan nak. Kalat ang nagtimbayo akiti day tang imbaga mananyas. Nalagip ko lang aron ni Nova. Nana, Awan pa'y pulos, tinaawat ko asurat na. Madanagan na. Ang mga nuwa anyakit din tinapagtag na. pinaparparmatak may papat ka ni Nova. Laita nga tati pakasapulan ni Ellen kanyak. Itay pa'y laparbangon nga dak dito istasyon tibus amang uray kan ka. Naimbag ati may kaadagos pa'y amaladaw ti amin. Saan ka amaawatan? Apay akas na madandanagan ka. Ninova, kasapulan na titulong ta. Agpaggatibiyag na, ananyas. Apay ni Nova. Amo ka matiktikaw ka. Aday pudnukan ka. Saan apudno nga adda sakit ko idi? Napeke kami lang kin ni Nova. Aniya. Pakawanan na ko may di panagulbod ko kan ka. Mabain nga ni Nova nga agawid di lugar tayo. Taom siya nga ang dagiti tao. Tsaka rin pagaro. Kaasi kayo man. Nang runa ni Nova. Pudno nakakaasi ni Nova iti sidong ni Darius, ananyas. Ha? Apay ni Darius. Agayan ayat dan kin ni Nova. Saan na pa'y nga gasawa? Rangranggasan nan. Iso pangasim. Mapantan iti ayan ni Nova. Sakbay amala daw ti amin. Nakabaybayag kang agunggunay. Partakam ti agrubat tapno makapanawtan. Saan? Diyak kaya ti sumurot kan ka, pangasim. Palubusan ako nga agawid. Tapnan niya, makisinublian ka kinananyas. Agpudno ka man kanyak mo. Impatan ako marigata nga umangas. Kaya't mo ito patayang kalangan. Masapon ka isurot ka iti papanak. Nawaram. Atay ko! Adda tao, Darius. Diyos ko, ang mga ni Ellen daytan. Saan mo nga ikaskaso? Sige, umay kat. Magnatay ti likod. Uray anya ti mapaspasama. Sa anak niya agpatiliw si bibiyag. Kini ka. Impatan lang! Anlay ko. Tinakgat mo titakyag ko. Salbag ka! Naitipay! Akong tartisan lang na. Ang tahaya kong armor. Ananyas, kasano nga? No ba? Masya naklaunayan ti pampamayan ni Darius kan ka. Iso nga inawagak ni Ananyas kat imay adagos dito syudad. Dakkel ti imresan ti bagim. Anya tinapasama kan ka. Kuso-kuso na ti buok mo. Kan, nabriyat pa iti kawas mo. Tiwanan pa Talaga ang nakadakdakas. Ti amo mga ta numalibasan dak.
Patayong kalagan! Saan? Di mo paltungan ni Nova, Dario. Ananyas! Sika! Ellen, patayong kayo langan! Kasta unay iti panagkabakba. Kila at asimiplot iti panunod ko ni Nova. Antan samit tindakas na napasamak iti anak ko. Ay, Diyos ko. Tanabayan niyo ko matibalasan ko. Saan niyo ko mga itulong nga dadakas ang mapasamag kan ko, ana? Kani, Ananias, kumusta na nga ta ni Joshua? Apay nga ta, apinaayaban ni Ellen. Ina, ang tigtigurgurak pa yun itinervyos ko. Ikarigatak ti mapan manghalay iti dano. Marinak nga ang kapsutak. Amangan, numaawa na anak pa'y iti puot. Baglakit din tadimtang dagiti pulis. Tsak lamon na niya kumati na pasamak. Ay, tiyawanan pa in atarios. Illegal recruiter magayam. Rimuaran tipod na kinataho na, Ellen. Takas gayam. Tinasakit. Isukayam tinang biktima ka data. Tsak mapakawan tayo siya atarios. Kapoy tinaamuan ta kadagiti pulis. Ha, nasikap ti loko. Plinano na aning bagti amin. Tapno agtinag kakankuana. Ni Ananya si pagdanhakaklaunay. Diyak mapakawan ti bakik no takas ti mapasamakan ko na. Saan pa arim mo dagiti doktor iti emergency room? Tapno mamunta ko mano na ikatdan ti bala iti bagina. Nadagsan unay ti nagpasulak ka ni Ananya, Ellen. Gapok ka ni Darius. Agngangabit itan ti piyak na. Nova, masapul ang maamon ni nanang mo daytoy. So, tinasayaat. Awagak ni Jose akaruba tayo. Tapno makasarita ta ni Nana Felisa. Nana Felisa, sakbay agsarita kayo kini Nova. Ada kayat kung ipodno kada kayo. Ipodno anapasama kada kami kini Nova. Biktima kami iti illegal recruitment, Nana. Anya? Dahil tipodno, Nana. Ada ni Nova dito Manila. Isa tiga po na nga imayak dito eh. Sa kalpasan na, inawagak ni Ananias tapno sumarunong kanyak dito syudad. Nova, kasaritan ni nanang mo. Nanang, pagawanan da ko ma. Lalakit din tinapaspasamag kan ka anak ko. Ulitit, Nanang. Pagawanan da ko ma. Ati dong nga, istorya. Nga, payan nyo. Maamon yung tumatlaan ti amin. Ikararagan tayo kumani, Ananias. Asapay lang kumatamalasat nati pan nakapaltog na. Agyaman na nakapuot ka matlangan, Ananias. Pakawanin na ko, ma. Ado tinagbasulakan ka. Nova, itilaksid ang itinapasamak itinagbadanta. Sana nagbalik ti panagayat ko kin ka. Naimbag ka unay. At adala nga rudin na makonsensya. Ananias, hun kaya, naipakaamo ko ni ti pamilyam kinapasamak kan ka. Kastaw ni adanag ta. Kaya dati umay dito syudad. Ngam kinunak. Ada kamin ka ni Ellen ti makaamukan ka. Agyaman na. Saan? Di ka akyaman kanyak. Siya tirumbang akyaman kan ka. No saan agapo ka na kayo ka ni Ellen? Tiyak lamon. No saan di no tinangilimbangan ni Darius kanyak. Kagurag-kurak tayo siya lalaki. Sumutlag kayam abimak na. Takadakdakas magkayam. Diyak amuno kasano ti panagyaman ko kan ka, Ellen.
Napudno ka unay agayam. Saan nagkabinaybayan? Saan ka kaya tababalawan? Ang naman tinapasamak, lipatan tayo. Kasano ang malipatak di kinarangkas ni Darius? Amok na trauma kay tinapasamak kan ka, no ba? Ngayon basol ko matlahan ti amin, Ellen. Napasamak na gito'y gapo iti kinaambisyosak. Mas to daytan. Ang mga namakaraing ni anan niya si Tidayta pa nagsangsangit mo. Saan ka ang mababalaw? Amin tayo. Karbangan tayo ti agarapaap. Kalpasan ama itiklop tayo. Masapol abumangon tayo, Nova. Apay ngay may kayo dito'y pagbaludan. Nagkuyog kayo bay. Si kapay ti makagora, Darius. Ti dagop ti impa ay mo akin na impag kanyag. Saan nga umtas asupapak ti kinarangkas mo? Agtali na ito ang bat-hibat, itipiak ko dagiti linak amukukan ka. No awan la kumatirehas ang nagbaatan tayo. Ipapas ko ti mangtung patungpaking ka, ano ba? Saan ka pala nagnakam, Darius? Uray saan ka ngay darom itidandani pa ng patay mo kanyak. Sigurado ang malungsot kamot lang iti pagbalutan. Makasangit ak lama kalagip iti amin. Nagpalinak awan sirpina. Yak lakit din nadlaw at dakas kayam ti planom. Inaramat mo ti kinasikap mo. Tapno magunod mo ti panagayat ni Nova. No saan ko nga inarami dayay? Diyak ko man ang agaw ni Nova king ka. Ngam si kalata, ti ayayatan na. Nagbalbaliw ka kuman. Amok, uray kasalot ti kinadakas mo. Ang damot kinaimbag iti pusom. Panawan takon, saan kayo kasapulan? Ni Ananias tinangikid asakbay nga agawid kami iti probinsya. Kasardita nakapay nga umuna. Ayan, nalakit din na napaspasamak mo, anak ko. Nanang, Ang yaman ang nakasangpot ka ang awan tidakas anak pasamak mo. Kan agden na tamanan. napaayak nanang. Gapo iti kinaambisyosak. Gapo iti harapaap ko. Kasto iti nagbanagak. Saan ka mababalaw na nagarapaap ka? At dadagiti marang gundaway kandakas ti panggap na. Agas ka ni Darius. May saka biktima nanang. Naipalabugak iti pamarangay pakpakita ni Darius. Amok, asaan akas ka rin na amalipatam tinapasamag kan ka. Ngam iti panaglabas ti panawan. Rumimbaw to ti ragsak kan kinatalingan ngan tinakam mo, anak ko. Mabainak launay kani Ananias nanang. Saan ang nagbalbaliw iti panagayat na kanyag? No saan nagapugan ko na? Diyak mo. No si Bibi agak pay ita, nanang. Ulitan, sana nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Baliwak man ang tagrup no ken ka. Agyaman nak, Ananias. Mabainak launay kan ka. Ngam kayat ko ngay baga. Nagtalinaat ka dito'y posok. Nova, Ang yaman na kiti Diyos. Nasaan anamulitan tidayaw ko. Iso na lang ta. saan ka nagsangit? Saan ka dakas sa babae? Nailawan ka lang. Kasi kamat lang tinangalangon kanyak. Utang ko tibiya ko kan ka, Ananias. Sana bali ang napaay ka itarapap mo. Tagdaak. Ipaay ko tinaranyag ang masakbayan. Asino ako mga agad-gad. Ikarikmat. Ipaay ko ti sinubukal abyak ko kan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.